2487. 0852 6374 0487. Apabila meunyoe ka na peurtanyaan, jeuet langsong neukirém bak nomor WA saat nyoe, nyang bék neutelepon hana meuteurimong. Lheueh nyan lom, bék teulat neukirém, meunyoe teulat neukirém han akan teubaca peurtanyaan geutanyoe. Saboh treuk, kebiasaan dari kamoe ataupun juga di tempat-tempat manapun Abiya tausiah ataupun pengajian, tetap na kamoe hu céléng BMU, Barisan Muda Umat ataupun Wanita Peduli Umat. Inoe siat treuk akan talakée bantu jak edarkan céléng oleh panitia setempat. Hasil daripada céléng kotak amal nyan nakeuh untuk tapeugét rumoh aneuëk yatim ataupun fakir miskin. Sekian informasi daripada kamoe pihak media Abiya Jeunieb. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi hadana warhamana ala dinil Islam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin sahibil syariati wal ahkam wa ala alihi wa sahbihi zawil ulumi wal hikam. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Raditu bil dalam dunia nyoe, óh watée tateubiet dari dunia mendapati ridha Allah. Maka di ateueh nikmat nyang luar biasa nyang Allah Taala bri keupada geutanyoe. Neubri udeb lahé u donya, neubri Islam, neubri iman lé Allah. Hana mandum manusia lahé dalam Islam. Hana mandum manusia lahé dalam iman, sebagaimana nyang ka geutanyoe pahami. Dan hana ureuëng meuiman dan ureuëng Islam nyang sama mandum meurumpok keuseumpatan untuk ibadat. Nyang ladôm geuibadat, nyang ladôm geupeubuet maksiat. Nauzubillah min dzalik. Dan ureuëng nyang beuribadat, juga ureuëng nyang beurmaksiat, keudua-dua ureuëng nyoe iman na, Islam na. Pakon han saban? Kareuna dalam udeb geutanyoe na amar ma'ruf nahi mungkar. Nyang amar ma'ruf nahi mungkar nyoe Allah Taala pasoe dalam nama Islam. Seuhingga na ureuëng nyang mantong neubri keuseulamatan lé Allah, nyang beurtaubat, nyang beurdosa, neubri keuseumpatan untuk taubat, untuk menghapus keujahatan-keujahatan nyang pernah gobnyan lakukan. Cara paleng mudah untuk trok bak taubat nyang beutôi adalah keuluar daripada keubodohan, tamong dalam iéleumé agama. Na ureuëng lheueh geupeubuet maksiat han geutem taubat. Bahkan watée tapakat beungéh keu geutanyoe, nyan na cit. Na ureuëng gobnyan geutem ibadat, tapi han geutem jak beuet. Geuibadat geutem, geujeuet droe geuh. Na ureuëng geuibadat geutem, geujak beuet pih geutem, cukôp brat jeumot geujak beuet. Pat nyang na beuet neujak sabe lé ureuëng nyan. Nyoe hal nyang lagée nyoe Maka beutapahami, beutasadari, tidak semua orang, walaupun sama-sama Islam, walaupun lé geutanyoe sama-sama tapeugah droe umat Nabi Muhammad, tapi tak semua orang bisa mengikuti yang namanya kajian ilmu agama. Alhamdulillah, man pat beda ureuëng nyang tem jak beuet ngon ureuëng hana jak beuet. Oh, nyan beda lom. Ureuëng nyang jak beuet nyan ureuëng geupiléh lé Allah. Ureuëng geupiléh dalam keubaikan nyang neusayang lé Allah, maka adak ujeuen, adak hana lampu, adak ngon tapak nyang geujak. Jiôh-jiôh keudeh. Sabab untuk jak ibadat nyoe kon gara-gara sehat. Untuk roh dalam ibadat, nyang paleng peunteng kon sehat badan, sehat até syedara meutuwah. Meunyoe até sehat, nyoe lam kawan tanyoe na ureuëng tuha, meugeujak ék. Tapi geujak malam nyoe, trok geujak. Tuboh geuh nyan na sie geubeudôh. Hana sijuek geuh. Meunyoe hana sijuek geuh, badan geuh nyan cit ka hana lé darah, teutapi até geuh nyan mantong neupeuseulamat lé Allah. Makanya, neupeugah lé Nabi, "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin." Ureuëng Islam ureuëng göt. Teutapi nyang leubeh göt, lheueh na Islam, Allah bri keuseumpatan untuk jak mita iéleumé agama. Beurangkasoe mantong di antara geutanyoe inong agam nyang gohlom bosan deungon jak mita iéleumé, peurtahankan. Lakée bak Allah beu-istiqamah geutanyoe bak tajak beuet bacut-bacut, walaupun hana jeuet teukeudeh. Aneuëk tanyoe mantong item jak beuet, hana meurumpok juara, tan dikeudeh. Nyang peunteng item jak. Pakon? Untuk rhot dalam kawan ureuëng beuet, ini semata-mata pilihan Allah. Meunyoe hana geupiléh lé Allah Taala, engkau han trok teuh. Tameudoa bak Allah Taala beuneupuroh tanyoe. Óh watée ka neupuroh lam kawan ureuëng jak beuet, nyan beurati Allah Taala ka neupuroh tanyoe lam kawan ureuëng göt. Man pajan göt, ka na cit ureuëng jak beuet geuté makai kok brok. Nyan jak beuet awai geuh nyan. Ha, musala-musala teungku geuh nyan leueng. Tapi até hana mangat pikeran keu teungku-teungku geuupat. Nyan na cit ureuëng lagée nyan. Ureuëng jak beuet tanda ureuëng göt. Göt geuh nyan meulalui geubeuet. Ka teuntée göt gohlom. Sabab untuk jadeh göt, nyoe kon meusti deungon beuet. Nyan na pilihan lom. Neupeugah lom lé Rasulullah dalam hadis nyang laén, "Iza aradallahu bi 'abdin khairan fabasaruhu ala uyubin nafsi." Nyan ka göt. Apabila Allah telah memilih hamba itu benar-benar baik, nyan berarti nyan ka sah calon syurga lah. Ha, secara pandangan zahiriyah, geuh nyan asoe syurga. Pat syurga nyan? Inoe lam donya nyoe tamita. Nuraka na i donya, syurga na lam donya. Artinya, putra nyang tacok inoe nyang keu nyan geupeurasa teungoh uroe kiamat. Sigohlom trok uroe kiamat geupeurasa lam kuburan ilée. Neupeugah lé Nabi, meunyoe teukeudi ureuëng nyan ka biet-biet göt bak Allah, maka nilai kebaikan itu bukan pada zahiriahnya. Kon bak tangieng lé geutanyoe ka geupakek bajée jubah. Ha, igak nyan ija krong ka meureuh-reuh. Turban nyang punan ka ubé sangé. Bom sabah ka jiikat lumo. Nyang ban panyang. Ha, ya inong-inong ka pakek cadar. Ha, óh lheueh nyan aneuëk gaki hana deuh lé u luwa. Nyan ka teuntée göt, rot lahé ka göt. Tapi nyang biet göt kon bak lahé nyan, bak até. Fabasaruhu ala uyubin nafsih. Maka orang yang benar-benar mendapati ilmu yang bermanfaat, nyoe ka tajak beuet idéh. Ék na manfaat iéleumé nyoe bak geutanyoe, payah talakée bak Allah Taala beumanfaat. Watée manfaat kiban hi teuk, tanyoe hana lé beurani untuk tapeusalah ureuëng laén. Nyang tanyoe teutangieng ureuëng brok kan, han tajeuet peugah uduk lé watée. Takalon ureuëng hana beréh, nyang tanyoe nyang tanggap kon gobnyan hana beréh, droe watée nyang gohlom beréh. Meunyoe tanyoe ka bèrèh that, meutapeubèrèh treuk ureuëng hana bèrèh nyan. Nah, nyang ka jeuet bèk salah-salah. Meunyoe tanyoe gohlom tajeuet akui, "Saya manusia yang paling jahat di sisi Allah," nyan gohlom göt geutanyoe. Nah, sehingga na meutuléh dalam kitab ulama tasawuf, ureuëng nyang le desya, nyan gobnyan watée meureumpok ngon ureuëng na ibadat malée geuh. Nyoe nyang kon ureuëng muka tubai. Ha, meunyo ka muka lagée situek nyan, ha, beutagusok lagée tagusok nuga. Hana meurasa sapeue lé gobnyan. Meunan gaju. Meunyoe ureuëng mantong göt, nyan lé geupeubuet desya malée geuh. Keunan tanyoe meujanjian nyan teuh hana paih suasana droe teuh. Neujak meusikeunoe u gampông tanyoe, neujak Abui Kuta Krueng, sabab inoe na cabang. Na cabang Darul Munawarah. Neujak Abu watée sehat-sehat sira neulewat, neutamong meusikeunoe sira nak saweue walét nak kalon dayah. Tateupeue lé geutanyoe Abu ka geujak keunoe. Ipeugah lé ureuëng, "Hai na Abu Kuta hai dayah." Hai nyoe keuh na konyang tanyoe. Tamah desya ya, ha ék ku ikée. Yo teuh. Pakon? Hana bèrèh teusuboh bunoe hana. Hai theun jantong teuh. Merasa malée karena le desya, itu baik. Nyang brok ureuëng ibadat geukira droe geuh gobnyan hana salah meubacut lé ngon Allah. Ha, nyan meunyoe teukeudi tamita ileumé tasawuf, nyan meunan gambaran untuk geupeuseulamat, geubri arahan tanyoe ngat seulamat dunia dan akhirat. Sebab nyang tamong dalam syeuruga singoh, bak pintoe syeuruga bandum sama tulisan. Peue treuk tulisan jih, "Udkhuluha biqalbin salim." Silahkan masuk bagi kamu yang hatimu sejahtera daripada segala kejahatan, yang kamu itu memiliki hati tidak iri dengki kepada orang lain. Nyoe keuh ureuëng-ureuëng nyoe nyang jeuet tamong syeuruga. Ha, kon ngon amal-amal biasa. Ha, ka tanda ureuëng göt geutem jak beuet. Berarti nyan ureuëng geugalak lé Allah. Meumalam nyoe tanyoe tacok keusimpulan cem ilée bacut. Meunyoe tanyoe mantong roh tajak beuet, nyan mantong göt teulah, peutheun. Aneuëk tanyoe mantong item jak beuet, hana dimalathan, nyan aneuëk nyan göt. Kon aneuëk nyang jeuet keu bala keu geutanyoe. Peurumoh tanyoe mantong geutem jak beuet, bang, nyan peurumoh göt, hana payah tamah peurumoh laén. Lakoe tanyoe mantong geutem jak beuet, nyan dak gasien-gasien, neupeureumeun ju ilée siat dang-dang meuninggai geuh. Ha, teungoh tapike laén lom. Karena nyan mantong göt, watée ka hana göt lé kiban hi, neujaweueb lé Rasulullah, watée neutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, meunyoe ureuëng göt geutem jak beuet, meunyoe ureuëng hana göt pat tanda?" Neupeugah lé Nabi, "Min alamati," kon mandum, di antara sifeuet hana göt, Allah Taala hana galak geuh lé keu ureuëng nyan, adak beurangkaban udeb lam donya, kaya gasien, beurangkaban hebat, tapi meunyoe Allah Taala hana galak geuh lé keu hamba nyan, neupeugah lé Nabi antara laén, "Min alamati ibghadallah," di antara tanda Allah bungéh keupada hamba. Hana galak na lé Allah. Makna hana galak, na pih jeuet, hana pih jeuet. Ha, hana meurusan lé, hana tagak peureumeun lé, lé Allah Taala. Na ka geukira lagée tan. Geutanyoe aneuëk di rumoh na, hai tapeureumeun lé. Kajak-kajak, han kajak tan keuh. Kawoe-kawoe, han kawoe han keuh. Karena aneuëk nyang meusaboh na. Ha, keu peunan ni, keu meuhina soe rumoh. Ham tatu'oh biakai. Itanyong lé aduen ni, itanyong lé adoe, "Mak, abang ho, hom keuh?" Hana iwoe, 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 hai iwoe tan ni. Na aneuëk droe meunan jaweueb. Hai na si meujanjan. Ha, até hilap-hilap, hai tapeureumeun lé. Nyan tanda jih na, putra na, istighaluhu bi a'malid dunya mahdhah. Geutanyoe uroe malam nyan hana lé sayang teuh keupada nyang nan agama Allah. Peue cit nyang galak tanyoe? Istighaluhu bi a'malid dunya mahdhah. Dalam hadis nyang laén, istighaluhu bima la ya'nih. Siang dan malam hanya memikirkan perkara-perkara yang hana penting untuk tanyoe lakukan, yang hana faedah baik dunia dan akhirat. Lalée tanyoe ngon urusan donya tok-tok. Asai ka jaga teungeut lé geutanyoe, sôk bajée beudôh beurangkat. Seumayang hana seumayang hana urusan. Kalos geutanyoe keuhidupan. Nyang na lam ulée tanyoe, singoh beungoh pat peumita péng. Haleue ngon hareuem nyan geutanyoe lagée Nabi peugah, "La yubala," tidak ada lagi perhatian, peue kheueh nyan haleue ataupun hareuem, nyang penting jeuet keu péng teutap tacok. Nyan tanda tanyoe ureuëng nyang ka geupeungop lé Allah ngon urusan dunia. Nyan bahaya that ka udeb teuh. Seumoga nyoe geutanyoe nyang na inoe malam nyoe beuneubri lé Allah Taala istiqamah, beuneupeubeue tanyoe lé Allah bak tapeubeutôi nyang na amanah lé Allah nyang barokon salah. Ngon sabab na taék-ék beuet lagée nyoe, treb-treb sigoe, seumoga beurfaedah bagi ulôn tuan nyang tukang peugah bak malam nyoe, dan beuna faedah ataupun beumeuhi na arahan keupada geutanyoe nyang ka tajak bak acara malam nyoe. Mi dan ayah, teungku banmandum, alhamdulillah, teurimong geunaséh, deungon beureukat peujuangan gurée geutanyoe beusama, Walid, nyang jiôh dari nanggroe droe geuh geujak duek lam nanggroe geutanyoe. Lôn meurumpok ngon beuliau watée di Kuta Krueng. Trok gobnyan u Kuta Krueng, lôn pinah u Samalanga. Watée lôn jak-jak u Kuta Krueng, meurumpok ngon beuliau. Sehingga gampông-gampông gobnyan lôn tupat. Ha, kareuna gobnyan pih na geujak-jak u Jeunieb. Ha, neujak kadang-kadang até musém keumeukoh, ataupun até musém seumula. Ha, neujak peungon nabati di Kuta Krueng. Ha, na cit meurumpok até di gampông. Geujak-jak bak lôn keudeh. Nyang lôn neuk peugah mak meutuwah, ayah meutuwah, peujuangan beuliau ini memang na cit geupeubuet lé ureuëng laén. Teutapi sikap beurani nyan mungken han saban ngon beurani ureuëng laén. Meunyoe bahasa gata taneuk peugah kan, Walid geujak keunoe u gampông nyoe hana syahra ma geuh inoe. Ha, nyan bahasa Jeunieb. Ha, hana syahra ayah geuh. Ngon soe cit geumeusyahra? Ngon syahra nyang geubri lé Allah. Nyoe ureuëng droe nyoe syahra geujok lé Allah. Lagée na dalam baiat. Putra na dalam baiat, "Innal mu'minina wal mu'minat kulluhum ikhwana." Ureuëng meuiman inong agam, ureuëng Islam inong agam, nyan saudara bagi ureuëng Islam nyang laén. Nyang ka jeuet neupeugah lé Allah Taala, "Bék ka zalém droe keudroe keuh." Makna zalém droe keudroe peue? Tailanya ureuëng Islam nyan sama lagée tailanya droe teuh. Karena dalam Al-Qur'an Allah Taala neupeugah, "Innamal mu'minuna ikhwah." Sesungguhnya orang beriman itu saudara. Neuhijrah Walid keunoe. Phon ilée neuteubiet idéh gampông neuh. Neutreun gunong dari Tangse, neulingkeue Beureunuen neuh. Gampông nyoe hana neutupat, hana dalam peunglihatan gobnyan. Watée neujak-jak woe puluhan tahun. Jak-jak woe Ulée Glé, jak-jak woe Kuta Krueng Tangse, Kuta Krueng Tangse hana geuteupat gampông. Tapi takdir Allah. Ha, neuhijrah. Teubiet i gampông, hijrah u Kuta Krueng. Neuteubiet i Kuta Krueng, watée ka neupeuizin lé Abu, neuhijrah Teungku keunoe gampông. Ilôn, lôn teubiet dari Jeunieb, lôn jak u Kuta Krueng. Pinah dari Kuta Krueng u Samalanga. Woe dari Samalanga, lôn u Jeunieb lom. Adak pih. Kon lam gampông droe lôn, tapi daerah Jeunieb lah. Kon bak gampông lôn lahé. Beliau neukeubah lé Allah Taala nyoe keunoe lam paya nyoe. Nyoe paya awai. Talét meuruwa tak duek geutanyoe. Pan teupeu biya, lôn sering lôn jak-jak jalan nyan. Daerah thon-thon 2000, ya. Lôn na tinggai di Lamkawe. Bak Abu Ishaq, Allahummaghfir lahu. Bak Abu Lamkawe, 2 thon. Nyan jalan ikeue droe nyan, jalan puna ni, jalan Lampu Sawu nyan. Nyan karab tiep-tiep uroe lewat watée tinggai nan di Lamkawe. Na sit lôn jak-jak. Kadang-kadang até jak maén-maén. Jak ngon awak nyoe ramé-ramé. Walaupun hana tergambar that, tapi mantong hi paya gohlom gadôh. Hijrah lom keunoe, ramé-ramé deh. Artinya, lagée Nabi neuteubiet dari Mekah neujak u Madinah. Neupeugét Masjid Quba dengan seala kadarnya, droe keudroe langsong Nabi. Langsong Nabi neukeurija ju droe nyan. Geupeungon lé sahabat. Meunan sibalet nyoe até trok keunoe, até awai-awai jameun dan bahkan tang uroe nyoe. Meunyo na peugét-peugét barang kapeue, ilôn salut keu gobnyan, jeuet geumat palée, jeuet geumat keu gajau. Nyan urusan droe gaju. Payah na-eu biya, ideh Kuta Krueng lôn galak. Nyan ileumèe nyan pat geumeurunoe, ata meurumpok dalam dayah. Karena keupingin beulajar, i dayah nyan dumpeue na. Dumpeue geutem. Asai geutem, lé ureuëng jak u dayah nyan jeuet geuh, insya Allah. Alhamdulillah, Allah neupeuhijrah beliau dalam gampông geutanyoe nyoe. Ka padum goe hijrah geuh nyan? Hijrah dari gampông u Kuta Krueng, hijrah dari Kuta Krueng, na meudeh geuwoe u gampông. Padahai na gampông droe geuh nyan. Tapi keunoe geuwoe. Walaupun nyoe kon pilihan pribadi. Geuteukeudi lé Allah keu gampông geutanyoe nyoe, beuseuring geutamong ureuëng nyang jroh-jroh dalam pandangan Allah. Ngon gara-gara na dayah nyoe disinoe, hana meutatusoe-tusoe pih trok ureuëng keunoe. Yang jelas, Abu Kuta sudah sangat sering neuhadiri keunoe. Nyan até lewat Abu, dubna rahmat keu geutanyoe. Seumoga tanyoe nyoe beutatu'oh syukuri nikmat nyang neubri lé Allah. Teurimong geunaséh geutanyoe keupada Walid dan keuluwarga nyang ka neupeugét peujuangan seudemikian rupa. Dan geutanyoe juga ikut bekerja. Seumoga amal keubaikan geutanyoe bacut sapo, baik tajok beurangkapeue ataupun tajok teunaga, beujeuet keu nilai jihad fi sabilillah, baik di dunia dan di akhirat. Tameudoa bak Allah, Walid beuseuhat, beupanyang umu, beu-ék geuintat aneuëk tanyoe, dan geutanyoe bandum beutrok bak pintoe syeuruga. Syeuruga apa dak biya nyang ka teuntée lé watée tatamong bak kubu? Sabab kuburan geutanyoe nyan trok u dalam mubah aju jeuet. Meunyo kon syeuruga ka keu neuraka, meunyo kon neuraka ka keu syeuruga. Beugeureumpok lah ya intat geutanyoe, walaupun 'et pintoe syeuruga dunia. Nyan, tameudoa lagée meusapat di inoe, meunoe kheueh beumeusapat singoh bak syeuruga nyang nyata watée kiamat ka geupeutrok lé Allah Taala. Insya Allah, amin. Teurimong geunaséh keupada bandum gurée-gurée kamoe nyang na disinoe, keupada mandum teunaga peungajar nyang ka na seumeubeuet disinoe, ubé-bé jeuet teubacut-bacut sapo. Seumoga peujuangan geutanyoe nyoe hana sia-sia. Beursabarlah bak tadidik adoe-adoe geutanyoe. Beursabarlah bak tapeurunoe hamba Allah umat Nabi Muhammad nyang na sajan geutanyoe, kareuna untuk mencetak manusia yang bermarwah, bermartabat, itu bukan perkara mudah. Ureuëng péh parang payah geudong bak binéh apui. Beusoe bulat geutot lam apui geupéh uroe malam. Hanjeuet péh barangkaho. Leubeh-leubeh nyang keuneuk peugét nyan peudeueng untuk alat peupeurangan, kon seukeudar parang jak ceumeucah. Nyang meunyoe ureuëng jameun até geupeugét peudeueng, geupeugét rincong, ha, geupeugét alat prang, meunyoe dalam seujarah, nyan óh watée geupeugét geukalon aneuëk buleuen ilée. Ha, nyang geucok beusoe geukalon, geugusuek ilée beusoe nyan geumat, meunyoe ureuëng na iéleumé beusoe geudoh. Nyoe beusoe nyoe nyang keunoe nyang cocok, nyan geutot geupéh, geutot geupéh, geucuh, geutot geupéh, geucuh. Treb teungku jeuet keu parang. Ulôn tapeugah ureuëng iplueng-plueng. Ha, mangat tapéh parang ngon tapéh aneuëk droeneuh. Nyoe hai. Ha, teuma lé geutanyoe gurée-gurée nyoe, watée takalon aneuëk miet batat-batat that, nyan bék tapeubri gen droe teuh that, taingat ju keu batat droe teuh jameun. Ha, itanyoe pih na sisama ngon awak nyoe jameun-jameun. Ha, nyan sama-sama tameurasa-rasa, nyang jelas droeneuh sebagai mudabbir, jadikanlah orang nyang droeneuh tadbir beubeutôi-beutôi ikhlas lillahi ta'ala, bék neujak harab macam-macam bak neuseumeubeuet nyoe, tapi neuingat, buet seumeubeuet adalah buet nyang neupeubuet lé Nabi Muhammad dari phon jeuet keu Nabi hingga Nabi wafeuet. "Innama bu'istu mu'alliman," kata Rasulullah, untuk menjadi tenaga pengajar, ureuëng bri iéleumé, leubeh-leubeh iéleumé agama. Nyan teungku buet pusaka, warisan daripada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ha, bék macam-macam lam pikiran teuh. Ha, bék teungoh neuseumeubeuet droen ka reuncana nyoe, reuncana jih. Ha, na neuseumeubeuet nam dua lhée thon dudoe ka na lakée idin bak Walid. Ha, neupeugah nyoe ilôn teungku ka payah kulakée idin, payah kumita péng siat. Ha, pakon droen mita péng teuma bagah that, mak lôn ka geujak ngieng dara barô. Ha, jeulamé hana, meuh meugah-meugah meuhai aju-aju. Ha, lôn ci jak mita raseuki beu. Hai nyak, nyan pikiran bangai. Meunyoe ka isah-sah lé ulée teungoh taseumeubeuet jak mita péng, jak mita boh-boh kruet, ha, rajah droe keudroe ju. Ha, nyang ka meujén droeneuh. Ha, bék neujak peugah ata nyang hana, hana galak teuh. Ha, ma ilôn beutôi ya biya hana péng, mak lôn hana meuh untuk jok jeulamé. Meunoe, meunyoe jadeh na dara barô, na jeulamé. Ma hana tamita bagi meurumpok dara barô nyang hana ilakée jeulamé. Geutu'oh lé Allah Taala nyang bék nak karang-karang idroeneuh. Ha. Teukeudi bit ilakée jeulamé, na jeulamé nyan. Pasti, uroe tanyoe meunikah, meunyoe memang lam iéleumé Allah Taala dara barô tanyoe na jeulamé, nyan na tanyan. Ha, ka lheueh na peungalaman-peungalaman ureuëng awai. Bék neuikuti, neujak kubah. Ha, neujak kubah buet nyang ubé raya, neubeudôh droeneuh, neujak treun bak buet nyang gohlom teuntée. Hai lôn keuneuk meukawen, Nabi, apoh hana teuntée, ka teuntée seulamat dara barô droeneuh. Nyan lheueh na jeulamé, uroe meunikah meuninggai ngon soe meunikah ngon buah. Hai meunyo ka meuninggai droe, meuninggai peurumoh. Ataupun kai meunikah ngon gob jih. Tajak aju ilée. Ha, nyoe tanyoe teungoh takeurija bak Allah. Teungoh takeurija bak agama Allah. Nabi ka lheueh geujamin, ureuëng jak beuet, ureuëng seumeubeuet, geuwoe bak teumpat beuet. Pasti. Peue pasti? Ghanimah geubri lé Allah. Wa iza ada, ada bi ajran azima wal ghanimata. Watée tawoe dayah, gurée ka geupeuidin woe, tanyoe ka geukira jeuet teuh, nyan pahala geubri, desya amphon, hareuta geujok lé Allah. Nyan bék tajak hireuen lé geutanyoe, sabab ureuëng jak beuet nyoe sama lagée ureuëng muprang. Meunan cit teurimong geunaséh keupada mak dan ayah nyang ka neukirém aneuëk-aneuëk droeneuh, titipan Allah, untuk berjihad fi sabilillah. Berbahagialah, wahai mak dan ayah, nyang aneuëk droeneuh geupiléh lé Allah menjadi mujahidin mujahidin ataupun mujahidah fi sabilillah. Teurimong geunaséh keupada Teungku Keuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan, para pemuda, tokoh-tokoh masyarakat, para donatur dan simpatisan nyang ka bertahun-tahun, berulang kali sudah neukalon deungon keubutuhan agama di sinoe, baik dalam masalah peukara maulid dan peukara-peukara nyang laén nyang na inoe dalam dayah. Kareuna meunyoe tanyoe ureuëng nyang na dayah dalam gampông, nyan maulid Teungku kon sithon sigoe. Tieb uroe, tieb minét tanyoe na tapeugét maulid sabe. Hana dayah lam gampông. Meunyoe tatuoh kalon, tieb uroe tanyoe na maulid sajan teuh. Kareuna maulid nyoe kon sithon sigoe. Nabi lahé, ka taakui, malam nyoe tapeugét maulid Nabi. Inoe bak dayah tanyoe nyoe. Keupeue tapeugét maulid? Ngat lahé keulayi nyang lahé ngon sabab lahé Nabi. Nyoe keuh nyoe tujuan peugét maulid. Ngon gara-gara na tapeugét maulid, na acara khanduri, BO. Keupeue takhanduri? Bék roh tanyoe lé ureuëng khianat agama. Ka lheueh tameuripée-ripée breueh lah. Tameuripée-ripée péng, meunyoe tapeugét sidroe tahai. Ka taamai ayat Quran, "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa." Peugét maulid nyoe untuk taamal Quran. Lahé Nabi Muhammad, lahé Quran, meunyoe hana lahé Nabi, hana Quran. Lahé Nabi Muhammad, lahé seumayang lima watée. Meunyoe Nabi hana, hana seumayang lima watée. Lagée nabi-nabi laén saboh watée sagai nabi sigohlom Nabi Muhammad. Trok Nabi Muhammad lima watée geujok lé Allah. Teuma seumahyang siuroe simalam lima watée kon euntak neumalam nyoe na. Singoh pih na. Seulama gohlom maté na sabe seumayang. Ureuëng nyang han tem seumayang, nyang peulikot seumayang watée, nyan ureuëng nyan ureuëng hana akui na lahé Nabi Muhammad. Bék na lam rumoh tanyoe, Teungku. Bék na lam gampông tanyoe nyan. Bala geubri lé Allah, desya tanyoe. Na nikmat Allah ngon lahé Nabi Muhammad, tersampaikannya rahmat Allah dengan segala macam rupa. Ngon gara-gara na maulid, na beuet lagée nyoe, na tasanton aneuk yatim, na silaturahmi lagée bunoe uroe, le that macam. Tujuan tapeugét maulid keupeue? Untuk tapeuingat keumbali ata nyang na dalam Al-Quran. Seumoga hana gadôh bak geutanyoe sunnatullah dan sunnah Nabi. Meunyoe ayat nyang tabaca bunoe, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Bak Nabi Muhammad ada teuladan nyang meusti geutanyoe amalkan, geutanyoe ikutkan deungon segala keuadaan geutanyoe. Mak dan ayah, hadirin muslimin yang dirahmati Allah. Adak ban beurangkaban. Ka trok tajak. Ha, ilôn nyoe ka that le goe ka geuundang lé Walid, nyoe barô trok lôn jak. Ha, geuundang thon nyang ka u likot, ka hana watée. Geuundang thon nyang ka u likot jih lom, hana watée. Watée thon nyang ka u likot hana watée neupeugah, ilôn thon ukeue neubi watée. Lôn peugah ilôn, hai Walid, ata thon ukeue bék tapeugah uroe nyoe, kong han trok umu teuh. Kon teutapi nyoe payah neujak sigoe. Meunyoe ka beutôi neupeugah payah jak, neuci peugah haba ngon awak nyoe. Dudoe ka meuiseuk ka lheueh paih watée, kareuna ka lheueh kalon awai ka paih. Watée dudoe ka payah peuiseuk, na meudua goe lhée goe peuiseuk. Nyoe malam nyoe hana meuho lé iseuk. Beutôi. Ha, nyoe hana kutuho taju lé. Kukira aju keudeh ngat lheueh-lheueh bék gadoh geupeugah ata-ata thot. Nyoe hai, na mangat. Sang-sang han tatem keu sang pulan, sang pulen ka imeu'en peurasaan lôn. Sabab ka lheueh na trok su bak punyueng lôn. Geuyue tanyong bak ureuëng hana geutanyong keudroe geuh. Pakon ilée Abiya han geutem jak bak dayah droe ku. Putra na masalah droe ku ngon gobnyan. Sang-sang ka lheueh paki dua ku. Ha, padahai hana tanyong, hana tareumpok jak jipo. Nyoe paksa-paksa. Ha, sakét beurangkaban sakét, ka keuh sakét. Ha, dang-dang sehat. Cuman malam nyoe bék taböh-böh watée lagée peungumuman bunoe, nyoe taci duek, taci peugah mubacut, kira-kira jeuem-jeuem poh. Nyoe ka poh 11. Poh 11 lewat 15 ataupun poh 11 lewat 20 minit, Meunyoe ka na peutanyaan, taci jaweueb. Kadang na peutanyaan bak ureuëng droeneuh, ngat leubeh beumakna. Ngat leubeh meunyum lah. Bék neudeungoe-deungoe mantong. Neusimak siat ataupun ka na peutanyaan, neukirém bak WA nyang ka lheueh geupeugah, nyang ka lheueh geubaca bunoe. Meunyoe ka geupeuduek peutanyaan keunoe, berarti lôn ci jaweueb ubé jeuet lôn. Nyang hana mampu lôn, neujaweueb lé Walid ataupun neujaweueb lé gurée laén. Ubit cit hana jawaban, kadang-kadang brat peutanyaan. Insya Allah, jawaban droeneuh hana malam nyoe, singoh cot-cot uroe, bék na halangan sapeue, ka na jawaban geubri lé Allah. Pat tacok jawaban nyan, Nabiya? Peutanyaan droeneuh malam nyoe laju takirém keudeh u Kuta Krueng. Tajok bak Lajnah Bahsul Masail. Tajok bak ureuëng nyang ka neulantik sebagai peutugas lom kitab mita huköm nyang leungkap hadih ngon ayat, lheueh tateumanyong keudeh, geukalon kitab lé gurée Kuta Krueng ramé-ramé, hana payah kirém pulsa, hana payah sapeue, nyan ureuëng nyan untuk ibadat geuh, geukirém jawaban keu geutanyoe, geukirém bak Walid Eundreuk, Walid akan geujaweueb peurtanyaan tanyoe nyan langsong bak ureuëng nyang tanyong, nyang bék beu-o neuteumanyong. Nyang keudua, adak pi ayah sôb ka hana lé ka neuwoe bak Allah. Lôn salah sidroe di antara seukian droe ureuëng nyang neujok amanah lé ayah. Lôn na geukeubah warisan. Na geupeupusaka lé ayah, pusaka keuhidupan. Dari thon 2018, nyoe uroe nyoe ka rab 2025. Na neujok bak lôn saboh program, watée mantong na droe ayah, watée hana lôn tuoh lé lôn teumanyong bak ayah. Tapi uroe nyoe ayah ka hana lé, beuban lôn luar biasa, maka tieb malam, tieb uroe, adak sakét lôn jak sabe, supaya amanah nyang neuamanah lé ayah bak lôn, beu lôn rumpok peutrok bak ureuëng Aceh, pat-pat nyang na ureuëng Aceh, teumasok bak ureuëng droeneuh malam nyoe. Nyang neujok bak lôn nyan BMU, adakala WPU. Meunyoe inoe di Pidie nyoe, WPU nyoe na pernah kuat, WPU Aceh, Wanita Peduli Umat. Nyang ka tapeugét lawét nyoe syedara meutuwah BMU nyoe, cuman meunurot seudeukah nyang céb-céb nyang geubi-bi lé ureuëng. Sabab geutanyoe mantong kriet teuk. Mantong hana, mantong sayang that-that keu hareuta. Hana lé that teurasa lé geutanyoe watée takalon ureuëng susah dikeue mata teuh. Nyoe BMU nyoe lembaga dakwah sosial. Meunyoe kheun ayah sôb, na ayat untuk geupeugét BMU nyoe, "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa." Beutatem tulông-meunulông untuk tabantu ureuëng laén ngat jeuet geuibadat keupada Allah. Meunyoe daerah nyoe teuma kan di gampông nyoe, gampông ukeue nyan, na tajok rumoh BMU 2 thon nyang ka u likot. Di Adan, di Adan peue lé keunoe ukeue nyan. Dan dalam buleuen nyang ka u likot, ban-ban meuninggai ayah juga na tajak jok rumoh saboh. Nyoe ayah uroe nyoe paih 100 uroe. Uroe nyoe tanggai 17, berarti ayah sôb meuninggai geuwoe bak Allah ngon paih 100 uroe. Nyan brat teuingat lôn. Sabab nyan per hari, ilôn asai ka teuingat lôn keu masalah nyoe, nyan buet watée uroe bileueng-bileueng uroe meuninggai ayah sôb. Karena beuban lôn. Masalah cukup jai mantong, seuleusai gohlom ayah ka hana lé. Ha, nyoe nyang teungoh tapeugét-peugét lawét nyoe, nyan kheueh tajak peugét rumoh aneuëk yatim ataupun ureuëng gasien nyang beutôi-beutôi hana rumoh sama sekali. Meunyoe ureuëng na rumoh mantong jeuet geuéh, nyan geuéh ju ilée na bak rumoh nyan. Ha, bék na lakée rumoh teuh, ka na kutreun lôn inoe ka na peugah, "Abiya inoe gampông nyoe peureulée até rumoh meudua boh, ék lam meuto ngon kupuwoe u Jeunieb." Ha, na malée ya. Santai ben pike lôn buet bagi-bagi rumoh, ilôn meudroe kuta rumoh, hana rumoh kuci lôn. Ha, lam bilék idéh dayah lôn éh teubalée. Cuman nyoe taci peubuet keulayi nyang neupeurunoe tanyoe lé Nabi jameun. Ha. Islam jameun kuat, hebat ureuëng jameun dalam geuamalkan Islam. Peue sabab? Kiban? Karena han jeuet geungieng ureuëng susah. Langsong droeneuh pimpin di Rasulullah. Meunyoe malam nyoe tanyoe tabaca ayat, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah," pasti na bak Nabi Muhammad nyoe suri tauladan nyang baik, geuyue ikot Nabi Muhammad. Nyoe mandum tanyoe tateu'oh arti nyan. Karab tieb malam tanyoe tadeungoe, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Mandum tanyoe teumasok malam nyoe, kita mengakui Muhammad itu manusia agung, manusia paling sempurna, manusia yang lengkap dengan segala rahmat nikmat Allah, neupujuk lé Allah bak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ureuëng jameun nunggu, watée geukalon Rasulullah, iék seumangat udeb nyoe. Nyoe tanyoe nyoe malam nyoe bék ngieng-ngieng teugom. Lôn peugah haba ngon ureuëng droeneuh. Ureuëng droeneuh deungoe haba lôn. Dan ilôn kon kupeugah keu droeneuh tok. Ilôn juga lôn peugah nyoe keu droe lôn. Karena droeneuh ngon lôn saban. Santeut, droeneuh umat Nabi Muhammad, lôn umat Nabi Muhammad. Droeneuh udeb, lôn udeb, droeneuh maté, lôn maté. Droeneuh neulakée syeuruga, ilôn pih teungoh lôn mita syeuruga. Idroeneuh yö keu neuraka, ilôn yö lôn cit keu neuraka. Droeneuh hamba Allah, lôn hamba Allah. Droeneuh umat Nabi Muhammad, lôn umat Nabi Muhammad. Tapi syedara meutuwah, neudeungoe beugét malam nyoe. Tanyoe-tanyoe nyang lawét nyoe tapeugah droe umat Nabi Muhammad, apa yang telah kita lakukan untuk membenarkan kita ini benarnya umat Nabi Muhammad? Ci peuleumah siat bak droe keudroe geutanyoe. Meunyoe droeneuh umat Nabi Muhammad, neuci peuleumah siat dari phon neumudeb sampoe ngon malam nyoe. Peue atra nyang ka neupeubuet ata geuyue lé Nabi Muhammad? Bék neueu teulông. Kon leubuet gadoh tameu-eu hana peugah lé that treun. Droeneuh woe na éh lôn pih kuwoe. Beda syedara meutuwah deungon ureuëng awai. Cuman pakon ék sampai beda, nyoe juga terjadi pertanyaan. Padahai ureuëng jameun geudeungoe ata Nabi peugah, itanyoe adak hana meureumpok ngon Nabi, tadeungoe ata Nabi peugah. Pakon ureuëng nyan ék geupeubuet, pakon bak geutanyoe uroe nyoe bermasalah? Apa yang terjadi dengan udeb tanyoe lawét nyoe? Peue keuh geutanyoe nyoe ureuëng peucak-cak canggée Nabi Muhammad? Peue keuh geutanyoe nyoe ureuëng payang-payang Rasulullah? Peue keuh geutanyoe nyoe ka teumasok ureuëng peumeu'en-peumeu'en agama Allah? Adakala geutanyoe ureuëng ka teumasok dalam kawan manusia nyang talaob billah, geutanyoe ka tapeugét agama Allah sebagai permainan geutanyoe. Oh, ka ujeuen. Ya. Atoh bubraju. Nyoe hai ngon bagah takwoe. Teungeut that. Ha, teungeut lôn. Ha, sapeue hampai. Ha. Ha, boh duek ju. Ha, duek ju ilée bupah. Ha. Ha, hana jadeh ujeuen nyoe. Insya Allah Taala, ha, ngon rahmat Allah, ngon mukjizat Nabi Muhammad. Ha, neuduek bupah, ha, bék kacau-kacau. Ha, bék lalée-lalée neuh, ha, tapeugah haba siwatée siat. Ka. Nabi geutanyoe jameun watée neusampaikan, watée neupeugah lé Rasulullah, Nabi sabe-sabe sigohlom neubri naseuhat, sigohlom neupakat umat nyang na bak watée nyan, sabe Nabi neubaca ilée phon, "Ya ibadallah, ittaqullaha haqqa tuqatih, wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih, wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Usikum wa nafsi wa iyyaya bitaqwallah. Faqad fazal muttaqun." Nyan sabe-sabe Nabi peugah bak sahabat. Kon keu sahabat tok nyang Rasulullah peugah, keu droe Nabi juga neupeugah. "Usikum wa nafsi," lôn bri wasiat, lôn bri peuringatan, lôn peugah bak ureuëng droe nyang beriman, dan lôn peugah bak droe lôn, Nabi peugah, "Usikum," aku berwasiat kepadamu, "wa nafsi," dan aku berwasiat pada jiwaku, Wa iyyaya, dan aku berpesan pada seluruh anggota tubuhku, semoga tanyoe bandum, Nabi peugah, droeneuh ngon lôn sama-sama ittaqullah, beuyo teuh keu Allah. Nyoe ka rayeuk gosang. Iban, tapi yôh deh. Iban cara tapeugah haba ngon ujeuen. Hana peureueh boh. Nyan na nyang toe-toe nyan hana bulut na. Ha. Oh, manyoe ka tireh keunoe. Hana bulut inan, ka bulut inoe. Kiban cara nyan? Jadi nyang peureulée geutanyoe pareksa. Nyang peureulée geutanyoe kalon seucara nyata, di mana letak keusalahan nyang na bak geutanyoe uroe nyoe. Watée bak masa droeneuh Rasulullah, sigoe neupeugah lé Rasulullah, langsong udeb suasana. Karena mungkin para sahabat ataupun generasi-generasi nyang na bak masa Nabi dan setelah Rasulullah, ureuëng nyoe hana lalée-lalée geuh that dan hana sibuk that dengan segala persoalan yang menjadi penyakit dalam kehidupan geutanyoe. Lagée kehidupan tanyoe uroe nyoe. Itanyoe meunyoe jak beuet sabe tajak, tapi tapeubuet teungku ka hai. Bak masa Rasulullah lheueh Nabi peugah, lheueh Nabi peurunoe, nyan hana preh singoh teungku, lam watée nyan laju ureuëng neupeubuet. Dan óh watée ka neupeubuet, neujaga ramé-ramé buet nyan sampai jeuet keu buet. Dalam segala bidang. Karena nyoe tapeugah nilai beuh, nilai keimanan, nilai keyakinan, nilai lé geutanyoe ingin menyelamatkan diri dan pribadi geutanyoe daripada segala persoalan yang dapat menghancurkan. Óh watée lheueh nyan baru tapike keu ureuëng laén, meunyoe tanyoe ka na keuluwarga. Meunan cit lé ureuëng nyang leubeh luwah tanggong jaweueb meunurot kapasitas amanah nyang gobnyan teurimong. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sebenarnya neupeugah lé Allah, benar adanya Muhammad itu adalah ciri khas, ciri tauladan, uswatun hasanah. Pada Muhammad itu banyak nilai kebajikan dan bahkan sempurna. Kalau kalian ingin selamat, kata Allah, maka jadikanlah Muhammad itu sebagai pedoman, patokan untuk keselamatan gata, hai hamba, dunia dan akhirat. Ureuëng jameun nyoe neuakui Nabi nyoe siddiq dalam segala persoalan. Nyoe neudeungoe beugét, bék rugoe teuh duek lam ujeuen. Dan Nabi sendiri sangat memahami sifat nyang Allah Taala jok bak droe Nabi nyang neuboh nan deungon siddiq. Peue siddiq? Wajéb beunar, hareuem sulet. Tanyoe nyoe umat Nabi Muhammad, nyoe mandum tanyoe nyoe umat Nabi Muhammad. Nabi Muhammad bak lidah, até tanyoe teungku kadang-kadang dikira beutôi, kadang-kadang dikira salah. Meunyoe peugah droe umat Nabi Muhammad sama mandum, watée pakat peubuet lagée Nabi peubuet, ka ta-eu ilée. Nyoe kurang. Droeneuh sapoe hamba, hamba Allah, peue ureuëng, ureuëng Islam, sapoe umat, umat Nabi Muhammad. Taseumayang ya, omai keuh na ho keuneuk jak. Nyoe umat Nabi Muhammad peue geutanyoe? Muhammad toh geutanyoe sajan teuh. Peue Muhammad nyang wéh-wéh tangieng lam gampông? Atawa Muhammad toh laén? Siddiq nyang na bak Nabi. Kenapa hari ini kita mengakui Muhammad itu benar dengan lidah, tetapi bermasalah dengan hati geutanyoe? Até tanyoe ka hai tem. Gaki geutanyoe jeuem. Neukalon jeuem bak jaroe, neukalon jeuem bak bintéh. Hai bak sampéng ayah na jeuem saboh, jeuem bak bintéh. Ha, geupeugah lé haba lom. Trok jeuem poh 3 malam paih, neukheun bak lôn. Ha, lheueh neuyue bacut sapeue, dudoe geuyue duek lom bak thot, ka lôn duek. Neutanyong lé ayah. Na peureunah ka seutôt siat padum droe aneuëk yatim nyang na i Aceh? Hana, ayah, pane tatudub. Nyang na lôn tudub, ayah, aneuëk yatim nyang na i Jeunieb, aneuëk yatim i Palimbang, aneuëk yatim nyang na i Pandrah. Padum droe aneuëk manyét nyan mandum, nyang na i Jeunieb, Palimbang, Pandrah, padum droe? 1000 leubeh bacut, ayah. Dari SD, Dari umu ubit hingga umu SMP. Akurat data nyan. Akurat, ya. Pat ka teupeue? Data nyang lôn cok lam gampông keu reuncana santunan mak meugang nyoe. Ka na péng nyan? Belom, eh. Mangkiban cara nyan meunyoe hana péng? Tamita lé, eh. Dubna ka na, gohlom na. Ah, boh mita aju. Hana geujok pih péng. Mita, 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 hana meuteumé. Hana soe bi ngguk. Lôn tu'oh mita pih hana mungken. Hana teutu'oh lakée bak ureuëng. Karena nyan barô phon. Watée nyan teungoh na beuet di kecamatan, na beuet kecamatan di Jeunieb sibuleuen sigoe. Nyang seumeubeuet ayah, lôn keutua beuet, lôn keutua glah. Nyang ék beuet camat, keuchik, polsek, danramil bandum ék beuet. Ha, beuet muspika. Neutanyong lé ayah bak lôn. Hai ureuëng nyoe ureuëng kecamatan mandum keuchik ka geuteupeue neuk peugét acara santunan nyan. Tanyong lé ayah, padum na péng? Padum nyang ka na péng? Gohlom na, ayah. Padum droe aneuëk yatim nyang na i Jeunieb? Aneuëk yatim i Jeunieb, ayah, daerah 500 droe. Ubeuet rayeuk mandum 500 droe. Ah, padum peureulée péng santunan? Daerah 100 juta lôn peugah. Nyang ka na padub na? Gohlom na. Watée padum uroe treuk? Hai na meudua buleuen treuk. Nyan watée nyan na lah daerah 2 buleuen treuk. Neukheun lé ayah bak Pak Camat lôn, bak Pak Camat Jeunieb. Ha, Pak Camat, jeuet lôn teumanyong bacut? Jeuet neupeugah. I Jeunieb, na ureuëng nyang kon ureuëng Islam? Mantong keuneuk seuôt. Taneuk khém han tajeuet, taneuk seuôt pih hana teupeue seuôt. Hai Islam mandum. Óh lheueh nyan neutanyong lé ayah bak Pak Keuchik. Ah, Pak Keuchik, meuseu teukeudi, tajak mita meuseu, meuteumé péng untuk acara santunan nyoe. Hom ayah taci mita ilée. Geutanyong lom bak lôn. Padum droe ureuëng Jeunieb mandum nyang ka dewasa, nyang ka wajéb meumiléh? Lôn jaweueb, data uroe nyan ayah 18.000 droe. 18.000 droe, jai goe keuh. 18.000 nyan inong agam. Nyoe. Meuseu teukeudi geumeuseudeukah lé ureuëng Jeunieb 10.000 sapo, sidroe ureuëng geumeuseudeukah 10.000. Buleuen nyoe geujok 5.000, buleuen ukeue geujok 5.000. Sibuleuen geumita 5.000 mantong geumeuseudeukah keu aneuëk yatim, keu peue laén-laén lom. Buleuen ukeue geumeuseudeukah 5.000 treuk, 10.000 sapo. 10.000 takali 18.000, padum péng geutanyong lé ayah. Nyan péng gohlom na ka geukali ju. 10.000 sapo takali 18.000. 18.000 droe ureuëng, 10.000 péng. Meunyoe takali 10.000 ngon 18.000, padum iteubiet péng? Lôn jaweueb ilôn. Leubeh kureueng ayah, kureueng leubeh ngon pah. 180 juta. Peureulée péng padum? 100 juta, leubeh péng 80 juta. Ci treun lam gampông jak lakée péng 10.000 sapo. Hana 10.000 geujok 5.000 ilée jeuet cit. Buleuen ukeue geujok 5.000 treuk. Uroe nyoe tanyoe nyoe hana teujadi lé dalam udeb tanyoe watée nyan. Percuma persoalan kecil. Nyan padahal hal sepele. Bék sagai masalah. Teutapi bak han tatem, bak han tatem hék droe. Na ureuëng na péng ladôm hana geuteupat jok, na ureuëng hana, na ureuëng igat nyan péng droe geuh hana, geuneuk jak lakée hana geuteupat lakée. Nyoe persoalan umat uroe nyoe karena ka hilang rasa sosial antar sesama. Kheun ayah bak lôn. Ka ci seutôt that mandum aneuëk yatim nyang na di Aceh padum droe, aneuëk yatim piatu ka ci tuléh that mandum padum droe. Aneuëk ureuëng gasien nyang hana peundidikan di Aceh padum droe, meunyoe ka lheueh ka tuléh bandum ka jok bak lôn, geupeugah lé ayah. Lôn mulai treuk mak dari thon 2018 sampai ngon malam nyoe. Nyoe sampai ngon malam nyoe mantong lôn teumuléh walaupun ayah ka hana lé. Keupeue geuh ayah aneuëk yatim nyan geutuléh habéh, keupeue geuhitong aneuëk yatim? Lôn peugah bak droeneuh boh. Nyoe bék beuban that lôn. Nyan hana ka deuh sidroe lôn. Ha, meunyoe droeneuh tem peususah droeneuh, teuseurahlah. Nyang jeulaih, ilôn, lôn keuneuk peugah bak almarhum Ayah Sop, "Ayah, ka lheueh kupeugah bak ureuëng gampông nyoe. Bék neupeusalah lôn lé, amanah ka lheueh lôn peutrok." Neupeugah lé ayah, "Kacok awak nyoe bandum meunyoe ka meusapat kajok bak lôn, awak nyoe bandum payah tapeubeuet, payah tapeusikula. Aneuëk Aceh wajéb carông meunyoe hana diilanya di Legok. Persoalan Aceh hana selesai meunyoe memang awak nyoe hana dalam pendidikan. Aneuëk yatim, iji hana jadeh lé ijak sikula, kadang ma SD hana tamat." Nyan kheun ayah bak lôn, hana tamat ijak sikula. Glah 5 SD ka ipiôh. Kareuna mak hana ngon geubloe tah, kareuna mak hana ngon geubloe ipatu, kareuna mak hana ngon geujok péng jajan. Akhirnya aneuëk manyak nyoe ya trét han ijak lé sikula, ka putôh sikula. Bak balée beuet hana jadeh ijak lé. Pakon hana jadeh ijak beuet? Hana Quran. Iyue bloe Quran bak mak, Quran rayeuk saboh. Yum Quran kadang 100 ribée leubeh. Mak jih meu-10 ribée hana péng sajan. Geupeugah bak aneuëk, "Hai aneuëk meutuwah, meunyoe hana Quran ka keuh bék kajak ilée aneuëk. Até ka na péng treuk mak bloe, yak bloe Quran kajak lom." Ka keuh ipatéh jih. Ikula tan yak beuet han, kareuna jih yatim. Keuluwarga hana mampu, kadang na mampu, mampu harta hana mampu pikeran. Harta geuna, pikeran geutan. Leubeh yatim piatu bak aneuk manyak yatim nyan. Pakon meunan keujadian, ka keuh lagée nyan. Nyoe persoalan nyang teujadi bak geutanyoe uroe nyoe. Sampai kapan na tanyoe tanonton syaram dua? Meunan cit lé aneuëk ureuëng gasien, SD hana tamat. Kadang-kadang hana tamat SMP, bak balée beuet hana jadeh ijak lé. Kareuna peureulée péng keu kitab, kitab hana ngon ibloe, yah hai ureuëng gasien. Ibeudôh jih dudoe ka keumuwét-wét lam gampông. Iyak beuet tan, sapeue tan. Ka meuriwang-riwang woe inoe lam gampông, ujong-ujong aneuëk manyak meutuwah nyan jeuet keu peunyakét tanyoe peugah. Ka rusak jih cara bergaul. Kareuna hana soe binai. Rayeuk awaknyan singoh ipeugét masalah lam gampông. Lagée nyang ka teujadi masalah lawét nyoe. Kan ka lheueh keujadian trok keunoe gampông nyoe. Bak saboh thon nyang ka u likot, watée maju-maju meukat bungong, trok bak pot bungong icue geuh. Pot bungong payah peutamong lam kama, payah gunci lamari. Hana tateu'oh peulaku. Tabong gas magun gadôh, tanjo meulasah kumah. Bola listrik iböh. Talo lam rumoh gob ikoh. Nyoe persoalan lawét nyoe. Nyang tukang peulaku nyan soe? Hana payah tajak peuriksa jiôh that, idroen teusoe bandum ureuëng itu soe. Mandum ureuëng nyang reuloh peundidikan, kareuna hana soe bri. Kheun ayah bak lôn. Nyoe uroe nyoe hék geutanyoe na ka tukon. Uroe malam tawét nyoe han seb umu teuk. Saboh sagai tuboh geujok lé Allah. Nyang keujeuet óh watée ka seumeubeuet, kadang-kadang na kajak ka seumeubeuet na seuhat keuh. Bék beu-e keuh ka peuudeb apé, ka peuudeb apé hana le habéh pakét. Bah beuhabéh hi keudeh. Na syedara geutanyoe lam lungkiek gampông, lam lungkiek glé pat. Na sinyal geuh nyan hana geuteupat ék beuet, geuneuk jak han trok geujak. Saboh sagai geubi badan tanyoe lé Allah. Nyoe malam nyoe lôn kujak keunoe gampông droeneuh. Na ureuëng laén geupakat lôn untuk jak bak gampông geuhnyan, kiban kujak syaram tuah. Lam le-le gampông dalam simalam. Na lôn ci paksa droe padum-padum thon nyang ka u likot. Akhé lôn jak lam simalam lhée boh gampông. Lheueh meugrib inoe gampông nyoe, lôn piôh insya, lôn peuplueng moto nyang saboh jalan. Kira-kira trok 15 minit ataupun sijeuem, siteungoh jeuem, lôn piôh lom keunan. Lheueh insya trok keunan, lôn seumeubeuet siat santunan aneuk yatim. Kira-kira jeuem poh 10 lewat 15 lôn piôh. Peuplueng lom moto hana jieb-jieb ie nyan, beudôh teubiet lom jak lom. Trok keunan bak gampông saboh treuk nyan poh 11 malam. Poh 11 malam aneuk yatim ka teungeut ie meulasah kadang. Pugoe, jok seudeukah bacut, teungoh peuudeb-peuudeb santunan. Teungoh lôn karat untuk lôn jak data awak nyoe kareuna ayah ka neukarat. Poh 12 malam lôn piôh. Poh 1 malam meunyoe tatem jak na gampông laén, trok tajak tanyoe keuchik-keuchik ka geuai. Hai ka poh 12 watée. Akhé tajak. Dudoe neukheun lé ayah. Ék desya geutanyoe hana tapeubuet aneuk yatim. Na roh tanyoe ureuëng tausa uroe kiamat geupeutausa lé Allah. Ék tamong nuraka tanyoe, meunyoe andai kata aneuëk yatim nyang na dalam nanggroe nyoe hana taurôh, hana tapeubeuet. Soe nyang geupeutausa lé Allah? Tanyoe nyoe na ék desya teuh geutanyoe bak lôn. Hana kutoe-toe lôn kuyém droe, hana kuteupeue thot. Entah nyan ayah geuéjek lôn, entah nyan geutanyong serius, hana lôn jeuet ngieng watée geuh. Sabab lôn kalon ié mata neuh ka meuléng-léng. Hai aneuëk meutuwah, tamong nuraka teuh mandum singoh. Lôn han kutem tamong nuraka. Ka bantu lôn siat. Kajak data awak nyoe watée ka meusapat kajok bak lôn. Singoh watée ka meusapat tamita péng. Nyoe lawét nyoe kamita ju ilée bacut-bacut. Tacingieng soe tem bi, meunyoe ureuëng Aceh ka geubeudôh lagée jameun. Meunyoe ureuëng Aceh geutem jok péng 10 ribée sapo mantong. 10 ribée sapo geutem jok. Seuluruh Aceh jok 10 ribée sapo. Ureuëng Aceh 4 juta leubeh. Malam nyoe laju syedara meutuwah na péng 40 miliar ngon péng 10 ribée sapo. Saboh lheueh dayah. Meunyoe ubé lampôh dayah tanyoe nyoe, 40 miliar, malam nyoe seuleusai. Cok péng 40 miliar nyan tajok bak peungurus, peugah teungku nyang pat péng. Lheueh bilék, lheueh musala, lheueh kulah, lheueh teumpat manok. Ubé na aneuëk yatim nyang na di Mutiara Timu, Mutiara Barat, dan nyang toe-toe deungon Mutiara Timu, Mutiara Barat, aneuëk yatim inong agam nyang ka tamat SD, ka jeuet geulah limai, cok aneuëk manyak nyan puwoe keunoe, bandum meureumpok beuet. Man pané péng awaknyan untuk jak beuet, tanyoe péng 5 ribée, 10 ribée sabe tapeusapat. Ék gasien teucupo, sibuleuen tameuseudeukah 10 ribée, ék papa teuh kira-kira? Tabi pih han. Papa han, tajok pih han. Pakon han papa? Karena memang han papa, tayakin. Man pakon hana roh tajok? Nyoe keuh nyoe tanyoe. Han saban lé lagée sahabat jameun. Moral geutanyoe ka rusak, até tanyoe ka batat, harapan geutanyoe deungon dunia nyoe sudah berlebihan jahat. Masa Rasulullah watée Nabi neupeugah barangkapeue, langsong na ureuëng keureujakan, na ureuëng eksekusi. Meusé malam nyoe tapeugah haba keu ureuëng droeneuh, meunyoe geutanyoe nyoe akai teuh lagée akai sahabat jameun, singoh beungoh neuwoe u rumoh, malam nyoe neuwoe u rumoh, peue nyang jeuet neujok, singoh beungoh neujak intat keunoe. Na péng na 1 juta. Hai Walid, beuklam na lôn deungoe ata Abia peugah, ilôn hana le péng lôn Walid. Na péng ngon pat bak lôn 1 juta. Nyan pat bilék nyang ka neupeugét gohlom lheueh, neucok péng ngon pat neujak bloe séng. Neubeudôh ureuëng laén, na sumen geuh nyang 10 boh sak, limong boh sak geujak jok. Na ureuëng laén jeuet geumeutukang, geumé cangkôi, geumé lham, geumé seukrôb, geujak lawok sumen, geujak lawok anoe. Lé ureuëng laén na bata, geumé bata, sama-sama takeureuja. 2 buleuen keumudian, aneuëk yatim, aneuëk geutanyoe ka na empat éh nyoe dayah. Nyang susah teubilék na ureuëng jak beuet pih tan. Nyan pih saboh masalah lom. Kon péng tok kriet, aneuëk-aneuëk teuka teuboh. Kheun ayah bak lôn, nyan aneuëk Aceh ukeue nyoe payah ibeuet bandum. Payah isikula bandum. Beuitem beuet bak dayah nyan 10 thon paleng kureueng ataupun 15 thon. Inong agam ubé na aneuëk Aceh, tapeugét dayah saboh kabupaten saboh geupeugah lé ayah. I Pidie tapeugét saboh, ubé na aneuëk yatim nyang na i Pidie inong agam, ubé na aneuëk ureuëng gasien nyang hana peundidikan i Pidie, bak dayah nyan takeubah beulot. Ubé na raya dayah, ubé dub na ramé ureuëng. Péng, tapike ramé-ramé. Nyoe mak teungoh lôn téh-téh. Ka 8 thon lôn téh. Mantong lagée-lagée thot. Droe-droe kukarab meuninggai. Tapi hana masalah, andai kata meusé teukeudi abéh umu geubri lé Allah memang ajai. Hana beubeuet. Badan sakét makét, nyang jelas lôn ka lheueh lôn peubuet, ubé ék lôn peubuet. Lôn ajak soe-soe nyang tem. Entah pajan, meunyoe teukeudi hana lé lôn kadang na item sambong lé ureuëng laén. Lawét nyoe barô tapeugét cupo tuah nan teupeue, lôn jak peugét-peugét rumoh aneuëk yatim, lôn jak peugét rumoh ureuëng gasien. Bunoe, nyang ka jeuet teulat trok keunoe, jak le that ho. Nyang meuri treb lôn bacut bunoe i Banda, lôn jak meureumpok deungon sidroe mualaf nyang na di Banda Aceh, kareuna salut lôn deungon ceurita nyang lôn deungoe bak ureuëng nyang turi mualaf nyan. Mualaf inong, na aneuëk miet geuh lhée boh, linto geuh hana lé, geuduek uroe nyoe bak seurayong rumoh gob. Nyang hebat mualaf nyan, geuhafai Quran ban 30 juh. Soe nyang mualah, gobnyan peue geutanyoe? Ci jaweueb beujujur. Gobnyan mualah peue geutanyoe? Tanyoe. Ti nyan droeneuh peugah, kon lôn kheun. Tanyoe mualah dudoe Teungku, lahé bak ma di Islam, teuka rayeuk ka jeuet keu mualah. 30 juh geuhafai Quran. Hebat. Geuseumayang hana pernah tinggai. Tapi gobnyan uroe nyoe hana teumpat tinggai. Rumoh nyang tapeugét ngon BMU nyoe barô na 121 boh. Rumoh nyang keu-121 nyang teungoh kamoe peugét ipat di Langsa, rumoh aneuk yatim nyang memang jih tinggai ngon mak, rumoh jih kon rumoh. Treupah trieng ka abéh putôh-putôh, i dalam langsong tanoh. Meunyoe ujeuen, ro ie u dalam. Neuci bayang ju po. Aneuk yatim ureuëng gasien lagée nyoe ujeuen ho geuplueng teungoh malam. Na teuingat droeneuh keunan? Andai kata Allah Taala geubalek keujadian, kon awaknyan nyang keujadian meunan, geutanyoe. Tanyoe bék takira aman ka lheueh na rumoh teuh uroe nyoe. Ka na rumoh beutôn, ka na ubong seng. Meunyoe malam nyoe geucok pulang lé Allah Taala, jeuet muhan. Jeuet, singoh beungoh tanyoe payah éh lam ujeuen. "Man la yarham la yurham," neupeugah Nabi. Ureuëng nyang hana sayang keu gob, han geusayang ureuëng nyan lé Allah. Meunyoe tanyoe uroe nyoe hana peurhatian keu aneuk yatim gob, keu aneuk ureuëng gasien gob, na keuluwarga tanyoe singoh nyang geupeugasien lé Allah, nyang leubeh meuteueng bayeung lagée geutanyoe meuteueng bayeung aneuk gob. Pengkhianat Islam yang besar, orang yang tak sayang terhadap aneuk yatim, ureuëng nyang han tem bela fakir miskin. Ka lôn cok keusimpulan bunoe ideh ramé-ramé, tanoh keu mualaf nyoe tamita. Nyoe teungoh lôn mita-mita péng, nyoe nyang ka na 4.134.000. Peureulée péng keu rumoh 70 juta ataupun 80, sabab payah tapeugét dapu-dapu. Man tanoh gohlom meudub yum teungoh geumita. Kareuna gobnyan jeuet geuseumeubeuet, jeuet Quran, nyang hayeue lom nan teupeue. 40 droe mualaf nyang na daerah Banda Aceh, tieb uroe Minggu gobnyan seumeubeuet. Soe mualaf? Tanyoe peue gobnyan? Hana jeuet ulée kok. Nyang mualaf laén gobnyan tanggong jaweueb. Inong geuh. Ureuëng inong gobnyan. Mah hana soe bantu gobnyan. Hebat. Persis gobnyan lagée keuhidupan Abu Hurairah. Na trok ureuëng jak bantu, kadang-kadang jak jok rumoh. Peue geupeugah? Bék nilai neujok rumoh keu lôn. Na syedara geutanyoe nyang ban geutamong Islam, lôn kalon gobnyan hana aman gohlom. Takot, meunyoe hana rumoh, gobnyan geuriwang bak Kristen lom. Man pakriban kah, neujok keu gobnyan ju ilée. Mai droen paki, ilôn ka jeuet lôn éh inoe siat, adak bak-bak sarayong dapu rumoh gob. Meu'ah lôn mo, bunoe lôn teumanyong langsong, lagée nyan memang geujaweueb. Alhamdulillah, bunoe tileh peugah-peugah ba ka geutueng. Jeuet dia. Ka lôn teurimong seudeukah ureuëng droen ramé-ramé. Man nyang ka lôn peugah bak ureuëng nyoe, nyoe tamita kayée-kayée abéh, tapeugét balée saboh. Rumoh beuna bacut, teumpat geuéh, geuistirahat, geuibadat, tapeugét balée bacut, mubalée ubit-ubit bak nyan kadang jeuet tapeugét balée ubé nan, ngat jeuet geuseumeubeuet malam lam gampông gobnyan duek bak calon teumpat barô gobnyan. Man ka na tanoh nyan lam gampông teuh rhot inan Banda Aceh, nyoe teungoh geuseutôt tanoh lé ureuëng. Seumoga na ureuëng nyang tem seudeukah tanoh. Bék payah tabloe. Nyang tem wakaf. Meunyoe teukeudi gobnyan geutem woe keunoe gampông nyoe, yakin lôn na tanoh ureuëng bi. Hana payah bloe. Teutapi, hana mungken syara meutuwah tajak puwoe gobnyan keunoe, mualaf nyang na di Banda Aceh hana soe tanggong jaweueb. Gobnyan han geutem jak ho laén kon keu peue laén, geumita péng hana, biasa mantong. Beutôi-beutôi tawakal geuh. Nyan sebagai punan tolak ukur keupada geutanyoe uroe nyoe. Bék brat that tameungeuluh deungon peusoalan dunia nyang na bak uroe nyoe. Nyang susah di lawét nyoe nan teupeue, ureuëng peugah na, ureuëng peubuet Teungku Kadit. Bak masa Rasulullah langsong na ureuëng peubuet. Nabi neubi instruksi, langsong na ureuëng nyang eksekusi. Ka seb ék na nilai. Tariwang bak masalah droe geutanyoe. Pakon geutanyoe uroe nyoe ka lambat bergerak? Dan bahkan na ureuëng nyang han geutem jak lé, tapakat jak beuet han geutem. Tapakat seumayang gobnyan meutukok leubot. Tapakat jak bak keubaikan gobnyan nyoe-nyoe kon. Meunan-meunan lah tanyoe hana tapeugah keu gob droe teuh. Nan tukon pakon? Karena dalam kehidupan geutanyoe uroe nyoe ka jauh that daripada pembicaraan yang langsung mengarah kepada amar ma'ruf nahi mungkar. Padahai Allah Taala neupeugah, nyoe tanyoe nyoe mandum, droeneuh, lôn, ureuëng laén, ateueh nama umat Nabi Muhammad di mana pun berada, dalam Al-Quran masih bacaan yang sama. "Kuntum khairun ummat ukhrijat linnas, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar." Geutanyoe nyoe bandum adalah umat terbaik di antara umat manusia nyang ka lheueh geupeulahé keunoe donya lé Allah, nyang paleng gét, nyang paleng le keubajikan. Ha, khairun. Bunoe ka na lam hadis takheun, "May yuridillahu bihi khairan." Keubajikan. Nyoe bak ayat nyoe na kalimat nyang sama lagée bak hadis Rasulullah. "Kuntum khairun ummah." Kamu adalah umat terbaik. Intang teuh nyang geukheun kebaikan, nyang na keubajikan ureuëng-ureuëng nyang sajan geuhnyan na iéleumé agama. Nyoe neuman oh. Bék tanyoe jak peulagot nan gét, gét teutan. Gét umat Nabi Muhammad karena geutem mita iéleumé. Ureuëng nyang hana iéleumé, beu umat Nabi Muhammad hana gét karena pengkhianat. Dan iéleumé nyang na bak geutanyoe bermanfaat. Bermanfaat pakriban? Tanda iéleumé nyang bermanfaat, kita siap dengan segala keadaan untuk menyampaikan amar ma'ruf nahi mungkar. Putra amar nyan perintah Allah dalam kebaikan. Putra mungkar buet larangan nyang geutham lé Allah karena nyan keujahatan. Nyoe uroe nyoe Teungku, visi dan misi amar ma'ruf nahi mungkar sudah hilang dalam kehidupan geutanyoe masyarakat. Akhirnya terbengkalailah hal-hal yang penting nyang ata nyan seubeutôi jih terjadi peperangan bak masa Rasulullah baroe jih karena amar ma'ruf nahi mungkar tak bisa dijalankan. Ujong-ujong jih geuyue prang lé Allah. Uroe nyoe Teungku tanyoe hana payah tamuprang karena sama-sama iman teuh. Karena sama-sama Islam. Nyang peureulée tanyoe prang uroe nyoe adalah syaitan yang telah menjahati kehidupan geutanyoe, nyang ka dijahati keluarga geutanyoe. Keupeue Allah Taala geubri Islam? Untuk apa amar ma'ruf itu mesti dilakukan, mesti hadir dalam kehidupan? Nan tukon peugah, supaya ngat terjaga nyang neuyue lé Allah, nyang neupeusan lé Rasulullah. Syariat Islam. Nah. Nyoe tanyoe nyoe ureuëng Islam, berarti na syariat. Syara'a nyan ketentuan-ketentuan. Na le ketentuan dalam Islam, hana le that Teungku. Nyang pokok-pokok, nyang laén treuk itamong keunan, leubeh kureueng mang macam. Nyoe tanyoe ureuëng Islam mandum, droeneuh mak, ureuëng agam, ureuëng inong, nyang ka balek, sama tugas. Keupeue tujuan geuyue mita iéleumé? Keupeue tujuan untuk tegakkan amar ma'ruf nahi mungkar? Supaya ngat terjaga lima poin penting nyang na dalam Islam. Perintah nyang na dalam Islam sama, Teungku. Yang pertama, hifdzuddin. Ataupun meunyoe bahasa Imam Al-Ghazali, harasatiddin. Tugaih geutanyoe ureuëng Islam, nyoe Walid neupeugah dayah empat. Nyoe dayah nyang mulia nyoe, cabeueng Dayah Munawarah. Tameudoa bak Allah Taala beuneupeubeurekat dayah nyoe lé Allah lagée beureukat Darul Munawarah. Lagée ramé ureuëng di Darul Munawarah, beuramé ureuëng inoe dayah nyang meutuwah nyoe. Cuman nyang tukang mulai jih soe phon, tanyoe syedara meutuwah. Udeb dayah meunyoe neupeugah lé Abu Kuta Krueng, ngon gara-gara udeb majlis taklim. Meunyoe dalam musala nyan han lôt lé majlis taklim, pajan peunoh musala nyoe, geuteubiet ureuëng dalam musala nyang jak beuet majlis taklim, akan geukirém lé Allah Taala aneuëk miet daripada aneuëk-aneuëk ureuëng jak beuet dalam musala nyoe. Karena neupeugah lé Abu, nyawöng dayah majlis taklim. Nyoe uroe nyoe mantong udeb, nyoe dayah nyoe gagah-gagah bacut-bacut, jeuet-jeuet keudroe bacut-bacut. Seulama mantong na ureuëng jak beuet majlis taklim, maka dayah nyoe kuat. Karena ngon tapancing phon ngon majlis taklim. Baik nyang inong ataupun nyang agam. Meunyoe kheun Imam Ghazali, Untuk apa tanyoe nyoe taudeb dalam dunia nyoe? Peue teuma tugas geutanyoe? Beuteutegakkan amar ma'ruf nahi mungkar, beuterjalani amar ma'ruf nahi mungkar. Karena tugas pokok tanyoe nan teupeue, kon waled tok tugas. I waled nyang geujaga tugaih droe geuh. Dewan guru geujaga tugaih droe geuh. I tanyoe juga na tugas yang sama. Fungsi utama kita tinggal di dunia kalau ingin selamat dunia dan akhirat, tugas pokok adalah harasatiddin, jagalah agama Allah. Nyoe geutanyoe-geutanyoe nyang ka dewasa nyoe. Bak tarasa keudroe na roh tanyoe ureuëng jaga agama Allah. Meunyoe tapeugah roh, ci buktikan bak droe keudroe geutanyoe. Peue teuma nyang ka tapeubuet untuk tajaga agama Allah. Han mungken teujaga agama meunyoe bak geutanyoe hana ileumèe fardhu ain. Ileumèe fiqah tan, ileumèe tasawuf tan, ileumèe tauhid tan. Peurumoh tanyoe lagèe nyan, aneuk tanyoe lagèe nyan, masyarakat tanyoe lagèe nyan. Tapeugah droe teuh Islam seumayang tan. Islam peue teuma seumayang pih hana? Ka man saboh rumoh teuka pakat hana seumayang. Pakon hana seumayang? Gara-gara hana jak beuet. Ureuëng hana jak beuet nyang geuh nyan hana geuteu'oh that jeuet teuntang masalah seumayang. Padahai Allah geujok seumayang bak Nabi Muhammad, keu Nabi dan keu geutanyoe, supaya ngat teujaga agama geutanyoe. Na ureuëng geuseumayang, hana gét beutôi atoran, nyan ata nyan han jeuet keu benteng dalam keuhidupan. Harasatiddin, jaga agama Allah. Ngon peue tajaga? Nyoe keuh ngon cara lagèe nyoe ku bacut-bacut. Lé ureuëng kaya geujaga agama ngon hareuta geuh. Lé ureuëng gasien geujaga agama ngon saba geuh. Lé ureuëng malém geujaga agama ngon geuseumeubeuet. Lé peujabat peumeurintah, peujabat, peue kheun, aparatur peumeurintah, tingkat desa sampai presiden, awaknyan kiban tugas menjaga amanah Allah dengan kekuatan negara nyang na sajan. Mandum na tugas. Mandum na jatah. Ureuëng kaya geujaga agama deungon hareuta, pat nyang peureulée geujok. Nyang peunteng agama beu-udeb, agama beujeulaih. Gobnyan na péng, na ureuëng teungoh deuk. Meunyoe hana geujok péng bak gobnyan, jak ceumeucue, reuloh agama. Beudôh gobnyan jak jok péng, meunyoe hana nyan ureuëng kaya nyoe tamong nuraka singoh. Sabab gara-gara gobnyan jipeubuet desya gob. Keupeue sigak jok péng bak geutanyoe lé Allah, meunyoe péng geutanyoe nyan hana beuguna untuk tajaga keukuatan nyang na dalam donya nyoe untuk udeb agama Allah. Oi, tanyoe péng hana, peujabat kan, malém teuh hana, sapeue that. Gasien-gasien that pih hana. Teuma tanyoe na pikeran untuk droe teuglak. Maka berusahalah untuk berpikir yang benar. Ureuëng gasien geujaga agama ngon saba. Peue teuma makna geujaga agama ngon saba? Bék ban ka gasien gobnyan geujak ilanya droe keudroe geuh. Watée gobnyan peureulée péng hana péng ka geubeudôh geujak cok péng riba. Ka geucok KTP, geucok KK, geujak bak kantô rentenir. Ka geucok péng nyan geujak bloe breueh, geucok breueh nyan geubi keu aneuk, geubi keu peurumoh. Nyang paleng sakét syedara meutuwah nan teupeue, na keujadian di Aceh, ureuëng janda kareuna meuninggai lakoe geuh, na geukeubah aneuk yatim lé linto geuh na dua lhée droe tinggai sajan gobnyan. Aneuk gobnyan ilakée Quran rayeuk gobnyan hana péng. Hana geutuoh peulaku untuk jak bloe Quran keu aneuk. Geujak cok péng rentenir, bacut geucok péng nyan geujak bloe Quran. Dudoe lôn teupeue lôn, 2 thon nyang ka u likot nyang keujadian di Aceh. Makanya lôn peugét pengumuman bak mic watée lôn seumeubeuet. Bahkan sampai malam nyoe mantong roh kupeugah that-that thot. Kupeugét pengumuman bak mic, meunyoe na aneuk yatim ineuk beuet Quran rayeuk, hana péng ngon neubloe Quran, bék neucok péng rentenir, neutelepon lôn, kukirém Quran u rumoh droeneuh. Meunyoe toe ngon lôn, kujak jok Quran u rumoh droeneuh. Hadeup teungku aneuk yatim ibeuet Quran ngon péng hareuem. Hareuem péng nyan that ban beurangkaban. Man keupeue geujak bloe Quran ngon péng nyan laén pih tan. Sawa nyang geupeugah hana péng ipeugah. Gobnyan meunyo hana geujok Quran keu aneuk, aneuk gobnyan nyoe reuloh. Aneuk gobnyan han item jak beuet kareuna meunyo rumoh han item beuet. Galak iji bak beuet ramé-ramé, galak iji Quran barô. Hai syedara meutuwah, kiban naseb anco. Moral geutanyoe ka. Nyoe nyang lôn keuneuk peugah kan, bék teujadi daerah geutanyoe lé that-that meunoe. Neupareksa syedara meutuwah lam gampông nyoe lagée aneuk yatim nyang dong ateueh panggong bunoe kot. Keubeutulan teungku, yah awaknyan nyang meuninggai. Mak awaknyan nyang meuninggai. Meunyoe linto tanyoe meuninggai, yah aneuk miet tanyoe nyang meuninggai, maka aneuk tanyoe malam nyoe nyang ék ateueh panggong nyoe. Dan kali nyoe awaknyan tukang ék. Mungken mak meugang nyoe, meunyoe na santunan sie mak meugang kali nyoe i gampông nyoe, kadang aneuk droeneuh cupo nyang akan meuneurima sie mak meugang. Peue sabab? Eunteuk malam ataupun buleuen ukeue, linto droeneuh geuwoe bak Allah. Tameudoa bèk beupanyang umu. Ilôn roh kupeugah lagèe-lagèe meunoe karena tiep malam meutamah persoalan baru sajan lôn. Nyang lôn teupeue aneuk yatim di gampông nyan seukian droe, watèe trok teukeunan ka laén lom. Watèe geupeugah phon 6 buleuen, 7 buleuen nyang ka u likot, aneuk yatim nyang na di gampông geuhnyan geupeugah 15 droe, watèe trok teukeunan ka 20 droe, watèe trok keunan ka 25 droe. Pane aneuk yatim meutamah trok 10-10 droe? Rupanya tiba-tiba na ureueng nyang meuninggai bak geujak rombongan meudoa. Meumeutamah treuk aneuk yatim lam gampông. Nyan padahai ureueng nyang jok-jok seudeukah nyan, ureueng nyang musibah nyan ka lheueh geujok seudeukah untuk santunan aneuk yatim kali nyoe. Rupa jih, seudeukah gobnyan jok kon keu aneuk gob, aneuk droe geuh. Sabab malam santunan aneuk gobnyan ka ipeuteubiet u meulasah lé panitia. Na geujok péng 10 ribèe, aneuk geuh lhèe boh. Kiban iweuek lé panitia lhèe droe aneuk miet péng 10 ribèe. Karena 10 ribèe sapo geupakat peusapat. Nyang keuneuk peugah bèk kriet neuh. Gohlom teuntèe nyang tanyoe bantu nyan tabantu gob. Nyang ka jeulaih tanyoe tabantu droe keudroe teuh. Keu masalah persoalan nyoe, nyoe harus sama-sama tameujaga-jaga. Nyang keudua, seuteulah tanyoe tajaga agama, beuna ileumèe nyang ka tanoh jaga. Tugaih keudua peue? Wa siyasatid dunya biddin. Tatalah dunia dengan aturan agama. Nyoe teugeukheun tata donya, peugöt aturan inoe lam donya beu deungon aturan agama. Nyan politik geukheun teungku, siasah nyan bahasa Arab. Bèk idroeneuh asai ka na ureueng meukupiah, até ka na ureueng dayah geubeudôh geumeupolitik, ka neujak kheun macam-macam, ka neujak thot, neujak thot lam lidah neuh. Ka neukheun ju bu thot lam lidah neuh. Nyan uroe kiamat teungoh lidah droen santeut ngon tutoe siratal mustaqim. Peue tajak kheun nyang ka geudoh ka lheueh geubeuet. Geukheun lé ureueng, "Hai, teungku, gobnyan buet kan treun lam politik, duek dayah seumeubeuet, ka hék geuseumeubeuet pih hana soe jak." Nyoe kan buet pakat peudaleh-peudaleh sagai. Mu ureueng Aceh nyoe meuri geutu'oh politik bacut, lheueh geupeugah-peugah lé ayah thôb. 2017 ayah geumat miet geupeugah teuntang politik, teuntang Islam. Tanyoe nyoe geuarah untuk politik nyang sehat, ngat teujawab peusoalan umat. Geuyong politik deungon cara Islam, bèk 'oh watèe tameupolitik reuloh Islam, nyoe sabe-sabe ayah peugah. Ayah ka meuninggai, tapi ata ayah peugah uroe nyoe mantong tinggai. Wa siyasatid dunya biddin. Ta-atô donya ngon aturan agama. Meunyoe hana jeuet ileumèe kiban cara ta-atô. Boh uroe nyoe cuntoh. Ho neuh, nyang tanyoe buet até uroe jak u blang. Jak u blang nyan teungku na ileumèe jak u blang. Na politik bak jak u blang, artinya na siasat untuk peuék ie u blang. Payah peugöt lueng, payah beuna keuadilan, na aturan. Jak u blang nyan juga na aturan. Na aturan cara peugöt ateueng, na aturan cara teumabu, na aturan itanyoe watèe keumukoe. Dumpeue na aturan. Nyan meunyoe aturan nyan hana tapeugöt göt deungon aturan agama, maka hancurlah pertanian geutanyoe, hana geuridha lé Allah. Ka. Tujuan geutanyoe tamita ileumèe syariat, supaya ngat udép amar ma'ruf nahi mungkar. Ileumèe syariat na mantong teungku, beuet na rata sagoe. Tapi nyang menjalankan, nyang tem peugrak amar ma'ruf nahi mungkar nyoe hana. Nyang tukang lawan ata salah hana soe lawan. Dan nyang tukang peujak ata beutôi pih hana soe peujak. Pakon hana soe peujak? Karena han sép keukuatan. Pakon han sép keukuatan? Karena hana dukungan. Nyoe tanyoe tabuktikan lam gampông jih lé bacut-bacut, kon geuyue ampake ngku. Peugah, bri peumahaman. Ureueng han geutem jak watèe tapeugah tajak geutanyoe u rumoh geuh. Peugah haba deungon keulembutan. Ud'u ila sabilillah. Panggilan Allah, dakwah nyang neuyue lé Allah, beutrok bak rumoh geuh nyan. Tujuan geutanyoe tapeugöt dayah nyoe. Tujuan geutanyoe tapeugöt beuet uroe malam. Tujuan geutanyoe tajak meurunoe ileumèe agama ateueh nama na keuseumpatan. Keupeue? Untuk jeuet teupeulihara limong peusoalan nyang inti dalam Islam. Teuh, nyang phôn hifdzuddin, ngat teujaga agama. Kiban cara teujaga agama, keupeue tajak beuet ngat teujaga agama. Keupeue peudong syariat? Dalam syariat Islam nyoe putra masalah na limong macam. Syariat nyan nyang peurtama geuyue jaga agama. Ngon peue tajaga agama? Ngon cara nyang sesuai untuk jaga agama. Keupeue agama geuyue jaga? Supaya hifdzun nafsi, supaya teujaga jiwa. Dalam Islam teungku hanjeuet poh gob. Gob hanjeuet ipoh tanyoe, tanyoe hanjeuet poh gob. Meunyoe ureuëng hana itu'oh aturan, hana muphom kisas, siat teungku meuninggai ureuëng. Makanya dalam Islam geupeugét aturan, soe nyang poh gob maté, maka peumaté ureuëng poh. Payah iseumike lé ureuëng teungku meuribée-ribée thon nyoe. Meuribée goe payah iseumike, meunyoe kupoh gob ikée maté, nyan ipeumaté droe ku. Taculek aneuk mata gob, geuyue culek aneuk mata ureuëng culek. Meunyoe andai kata hana peumahaman nyoe, mangat-mangat mantong tanyoe tapeusakét até ureuëng. Mangat-mangat mantong tanyoe tailanya ureuëng, padahai nyan ata nyan hanjeuet dalam Islam. Pakon uroe nyoe ka lagée nyoe keujadian? Karena hana lé syariat dalam keuhidupan. Syariat nyan tinggai bak peugah-peugah sagai, soe peujak dan muphom pih hana. Seuteulah ngat teujaga nyawa, geupeugét aturan Islam ngat meuyum nyawöng geutanyoe. Nyawöng nyoe rayeuk yum nunggu, sabab meunyoe hana nyawöng hanjeuet tapeubuet sapeue. Óh lheueh nyan, ngat teujaga nasab. Hifdzu nasbi. Geupeugét aturan dalam Islam, na syariat dalam Islam. Ngat beuna amar ma'ruf nahi mungkar, ngat teujaga, putra teujaga, teujaga akak, teujaga keuturonan. Meunyoe hana teungku mangat-mangat mantong. Karena ureuëng na nafsu, ipeulaku ju galak-galak jih. Geupeuhareuem zina pakon? Nyoe zina nyoe hareuem karena reuloh keuturonan. Hanjeuet beurangkaho, hanjeuet meunoe, hanjeuet meudéh. Beuna nikah, geupeusah nasab nyoe deungon nikah. Nikah nyoe na dalam syariat, na dalam agama. Hanjeuet meunan-meunan ku meunyoe reuloh nasab, reuloh agama. Ma meunyoe reuloh nasab pakon reuloh agama ma? Meukeuturonan pih reuloh urusan ngon agama. Meuurusan teungku. Meunyoe teukeudi aneuk nyang lahé di luwa nikah, watée dimeunikah jih soe dong wali? Geujak dong wali nyang na sajan mai uroe nyoe. Ijih yah droe hana dalam nikah mai hana jih. Hana wali. Ha, jih nyoe aneuk di luwa nikah. Teungoh mumé ma jih keu jih, dudoe mak jih meurumpok linto geumeunikah. Ijih nyang jiteupeue watée lahé na ayah, nyan yah nyang na i rumoh nyang na sajan ma jih, nyan kon yah jih, soe cit lakoe mai. Yah na ayah, nyan lakoe mai. Ka ureuëng syik jih nyan. Nyoe meunyoe geudong gobnyan keu wali deungon han sah. Watée han sah reuloh agama. Óh lheueh nyan meunyoe lahé aneuk agam, gadôh pusaka, meunyoe icok pusaka han sah. Reuloh agama. Kadang-kadang brat lom teungku ukeue-ukeue nyan. Panyang. Nyang keudua, tujuan geuyue peugét syariat nyoe geuyue jak beuet beuna dayah rata sagoe beu udeb. Keupeue tujuan? Supaya hifzul akli, ngat teujaga akal. Makanya dalam Islam na makanan mabuk, na makanan hana mabuk. Nyang mabuk hanjeuet pajoh, nyang jeuet keu reuloh ulée ateueh hanjeuet pajoh, nyang jeuet keu reuloh pola pikir nyan hanjeuet pajoh. Hanjeuet meutoe tapi geupeuhareuem. Meunyoe bit tapeulaku geupoh teuh. Geuhat teuh. Nyang terakhir, hifzul mal. Ngat teujaga harta. Harta nyang na bak geutanyoe nyoe beusuci, andai kata tabri jakeuet nyoe beusah. Teukeudi meunyoe tapajoh jeuet keu darah, maka ata nyan beubeutôi-beutôi beujeuet keu nilai ibadah. Syedara-syedara meutuwah, hadirin muslimin nyang dirahmati Allah. Meunyoe taneuk peubuet teungku bacut-bacut sapo, insya Allah Taala mudah bak geutanyoe peubuet. Beuneumeutem-tem. Bék neupeupeuleueh-peuleueh. Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Jadikan Nabi Muhammad sebagai teladan dalam udeb tanyoe. Ngat taturi Nabi Muhammad dalam teladan udeb tanyoe beutatem jak beuet. Dan barô ék tameuteuladan lagée teuladan Nabi Muhammad hana mangat. Soe nyang ék ikot Nabi Muhammad, soe nyang ék meuudeb, soe nyang ék peubuet lagée Nabi yue. Allah neupeugah, nyang peurtama, liman kana yarjullah, ureuëng nyang beutôi-beutôi geumeuiman ngon Allah. Nyang keudua, wal yaumal akhir, ureuëng nyang tem peucaya na uroe kiamat, kon seukeudar geupatéh na uroe kiamat, gobnyan geuyakin that-that na hal-hal nyang sangat meungerikan bak uroe kiamat. Na syeuruga, na neuraka, na mizan, na hisab, na mahsyar, na tutoe siratal mustaqim, na syafaat Nabi, nyan dumpeue na bak uroe kiamat. Meunyoe tanyoe tayakin na uroe kiamat, bék lé tapeubuet desya, Teungku. Meunyoe tayakin na uroe kiamat, beutatem ibadat. Meunyoe tayakin na uroe kiamat, beutatem meuseulaweuet kareuna peureulée keu syafaat. Meunyoe tayakin na uroe kiamat, beutatem tamah ibadat ngat göt timbangan teuh. Meunyoe tayakin na uroe kiamat, bék lé tameukab sabe keudroe-droe, Teungku. Bahaya! Peue teuma nyang bahaya? Desya gob singoh akan payah tatanggong jaweueb lé geutanyoe meuhan sit pahala geubri lé Allah. Ka. Wa zakarallaha katsira. Nyang beutôi-beutôi umat Nabi Muhammad, gobnyan geutem ingat keu Allah Taala uroe dan malam. Seumoga nyoe bak dayah nyoe, ilôn meunyoe pakat jak peugöt dayah lagée geupeugah lé Ayah Sop lam lôn peugah bunoe. Ayah meunyoe na droe geuh, geureuncana beuna dayah beuraya-raya tieb-tieb kabupaten, beuna beuet inan beuna sikula, aneuëk yatim ngon ureuëng gasien nyang na lam dayah nyan beumeureumpok beuet mahli dan ijak sikula beuna S2, pre. Biaya awak nyoe jak beuet itanggong lé bansa Aceh ngon seudeukah bacut-bacut sapo. Kareuna pakat meuseudeukah kon galak-galak, kon galak-galak tanyoe, kon galak lôn kuak lakée-lakée seudeukah bak droeneuh. Meunyoe hana geupeurintah lé Allah Taala dalam Al-Qur'an, ilôn pih hana beujan kuak lakée bak droeneuh, meukuteupue that. Meunan cit droeneuh, meunyoe na neubeuet Qur'an, hana jeuet peukriet droeneuh, kareuna nyan tanggong jaweueb tanyoe deungon Allah. Uroe nyoe Teungku bék ilée tateumiki keu peugöt dayah laén. Dayah nyoe ju ilée tapeuleueh bacut-bacut sapo. Tameudoa bak Allah, keu ukeue nyoe, 2025 nyoe. Bansa Aceh, aneuëk ureuëng Aceh, beukana peundidikan ileumé fardhu ain dalam rumoh sikula. Nyoe teungoh tapeugah-peugah program nyang na baroesa. Ayah ka lheueh neuceukeut, ayah ka lheueh neupeujak. Ka lheueh neupeujak bak saboh thon, thon 2012. Ayah nyang yue, lôn nyang peubuet. Lheueh neupeuteupat masalah di Banda Aceh ngon ureuëng Jakarta, ka ijok Aceh nyoe keu cuntoh. Tapi hana soe peubuet lom. Reuncana ayah meunyoe panyang umu, tapi nyan hana leupo tapeugah ayah ka hana lé. Tapi ka lheueh geupeugah nyoe kupeugah bak ureuëng droeneuh. Target ayah, 2025, aneuëk SD, SMP, SMA, wajéb na ileumé fardhu ain dalam rumoh sikula, siuroe saboh mata pelajaran. Nyoe takawai saban-saban. Beujeuet keu peuraturan. Beungoh aneuëk tanyoe ijak rumoh sikula, SD meunurot pelajaran SD, SMP meunurot SMP, SMA ataupun sederajat meunurot SMA dan sederajat. Nyang seumeubeuet tho ureuëng pesantren. Buku-buku ka lheueh geupeugöt lé ayah. Buku pedoman dasar, kaedah dasar ileumé fardhu ain. Aneuëk SD 6 thon, ibeuet ileumé fikah, ileumé tasawuf, ileumé tauhid. Beungoh beuet aju sijeuem. Gantoe pelajaran, baru matematik ataupun pendidikan nyang laén. Nyang jeulaih, ileumé fardhu ain beulagée beuet lam dayah. Keupeue tapeugöt lagée nyoe? Supaya ngat sama-sama aneuëk tanyoe na pendidikan ileumé nyang geupeuwajéb lé Allah. Man meunyoe ureuëng kaya-kaya Teungku jak jok aneuëk bak dayah terpadu kah? Bayeue padub meujuta Teungku. Tanyoe ureuëng gasien nyang tajak jok aneuëk teuh bak SD gampông, padahai nyan cit ata nyang kana peuraturan bak peumeurintah. Seumoga peumeurintah geutanyoe kali nyoe beugeutem instruksikan wajéb na beuet ileumé fardhu ain bak rumoh sikula. Tieb uroe aneuëk geutanyoe ideungoe teuntang seumayang. Geupeurunoe lé teungku sijeuem. Geupeurunoe cara tueng doa, cara tueng seumayang, geupeurunoe cara tôb aurat nyang beutôi. Geupeurunoe cara seumayang, geupeurunoe pulan, geupeurunoe pulen nyang na lam ileumé fikah. Singoh ka trok ileumé tasawuf. Ha, geupeurunoe lom lé teungku. Mandum lokal sama peurunoe. Geupeurunoe ileumé tasawuf. Nyoe nyak bék kheun-kheun keu gob. Ka geupeugah hanjeuet brok akai, hanjeuet na hasut, hanjeuet na dengki. Mamai tanyong lé aneuk miet putra hasut, dendam, hanjeuet peuki-peuki, hanjeuet bungé-bungé, hanjeuet kheun-kheun keu gob, hanjeuet peugah-peugah uduk keu gob. Bék lawan-lawan mak, desya tamong nuraka. 6 thon geupeugah bak SD, man han teuingat. SMP 3 thon, SMA 3 thon, 12 thon ideungoe tauhid, 12 thon ideungoe fikah, 12 thon ileumé tasawuf. Insya Allah, 12 thon ukeue meunyoe jalan, meunyoe jalan dari 2025, 2037, masjid di Aceh ka peunoh lom uroe Jumat. Meugreb ka peunoh lom ureuëng seumayang meulasah. Pakon? Ka lahé generasi baru nyang muphom deungon ileumé agama. Meunyoe han tatem, wajéb tanggong jaweueb ngon Allah, nyan darah tanyoe. Wajéb tanggong jaweueb donya akhirat. Meunyoe aneuëk tamong nuraka, ma ngon yah wajéb tamong. Mangkiban Nabi ya, tameujaga-jagalah. Tameupeubuet-peubuet. Iwoe sikula, iéh siat, malam taintat u dayah. Nyoe meunyoe ka sama-sama peujak, ka nyoe Teungku Aceh nanggroe beusyariat. Man kiban cara tapeugah syariat Islam, ureuëng hana muphom meukaedah dasar syariat pih. Nyoe uroe nyoe peugah syariat uroe malam, ureuëng meuseumayang, peukheun, peugah syariat Islam uroe malam. Tapareksa awak deungoe syariat Islam, syen dai duri. Syen ngon sin sama jih. Jim ngon kha hana beda. Kiban tapeugah syariat bak jih? Hah? Kan sama ngon tapeuraba aneuk noe bak ureuëng buta. Tapeugah nyoe peue nyoe? Itanyong lé ureuëng buta ka tapeuraba. Nan teupeue nyoe peue? Peue? Nyoe ék kreueh. Geuceupet, imusu, imusu keu aneuk noe goe. Adak imusu keu aneuk noe pih ék. Geudeungoe ureuëng buta. Karena hana deuh geu-eu. Nyoe keunoe keujadian kah? Man boh peue tapeubuta-buta droe teuh deungon Allah, nyang bék neupeugah hana mungken. Meunyoe teukeudi hana trok Beulanda u Aceh, Teungku, hana peundidikan laén. Nyang na peundidikan di Aceh, tok dayah, ileumé agama. Trok Beulanda baru ipeugét rumoh sikula SR. Dudoe SRI. Ituka peulajaran lé Beulanda. Nyoe tanyoe nyoe ureuëng keubah lé Beulanda nyoe. Beulanda ka jak woe, na meudeh pikeran jih ka tayue puwoe yue keudeh bak thot, han ku geukeubah lé ureuëng. Sabab nyan pusaka indatu geupeugah. Hana tateuoh musyawarah, nyoe kupeugah dige ku aju-aju, han meujan treun teuh. Oh ka jeuet nyai lé hai. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Apa ganjaran bagi orang yang pendendam, tak saling sapa, tak mau memaafkan? Na ureuëng gobnyan ureuëng hikdu. Dendam, dendam yang melampaui. Gara-gara dawa meutuka aneuk noe, thon nyang ka u likot, ka lhée goe mulod, manok-manok ka lheueh sie, haba gohlom peugah. Masalah meutuka aneuk noe. Sama-sama dendam dua. Nyan kiban huköm ureuëng nyan. Sampai ngon meuninggai geumeuseuh hana saling memaafkan. Mandua geutamong nuraka. Karena dendam nyan menghapus segala nilai kebajikan. Disebabkan segala kebaikan yang gobnyan lakukan dikuasai lé syaitan. Dan ubena buet amal kebaikan nyang gobnyan peubuet hana geuhitong lé Allah dalam kebaikan. Nyan sama ngon ureuëng galak peugah keu gob, ureuëng peupaki-paki gob. Pakon neupeugah meunan Nabi, ya? Na jameun bak masa Rasulullah, trok ureuëng sidroe jak tanyong bak Nabi, "Ya Rasul, na lôn. I gampông lôn, ya Rasulullah, na sidroe ureuëng geuibadat meulimpah jai. Tieb malam geuseumayang tahajud, hana uroe nyang hana geuseumayang duha. Seunin Kaméh gobnyan hana tinggai. Geumeuseudeukah sabe ineuk." Alhamdulillah, neupeugah lé Rasulullah, gét that hamba Allah Taala nyan. Meunyoe meuninggai gobnyan singoh kiban, ya Rasulullah, meunyoe lagée nyan akai geuh, lagée nyan buet geuh, insya Allah tameudoa beujeuet keu asoe syeuruga. Dudoe geukheun lé ureuëng peugah nyan, "Meunoe, ya Rasulullah, gobnyan memang geuibadat, gobnyan memang lagée nyan tabiat geuh. Tapi, ya Rasulullah, i gobnyan hana mangat geuibadat meuhana geupeupaki ureuëng." Nyan i gobnyan até geujak u seumeujid geupeupaki gob. Gobnyan ka seumayang jamaah. Teubiet jamaah nyan geupeupaki ureuëng keudroe, geupeugah keu po nyoe, geupeugah keu po jih, geufitnah sagoe nyoe, geufitnah sagoe jih. Geumeupaki rata sagoe, deundam gobnyan meulimpah brat. Kiban ureuëng nyan, ya Rasulullah, oh, meunyoe lagée nyan akai, até maté singoh, uroe kiamat tamong nuraka, geupeugah Rasulullah. Hana tinggai keubaikan jih. Nyan ka na talông peugah. Nah. Boh peue teuma tapeutheun ide hana tameumaáh-maáh, kan tameumaáh-maáh ju keudeh. Salah jih siapa ya? Soe nyang salah, salah, hai nyang geuyue meuáh. Ureuëng nyang ka geutem meuáh, han geupeumeuáh lé ureuëng, sidroe treuk nyan paki, mandua geuh beurmasalah. Oi droen ka lheueh neulakée meuáh, han jipeumeuáh, neulakée lom sampoe jipeumeuáh. Sabab ureuëng nyang han tem peumeu'ah gob, ureuëng nyan han geupeumeu'ah lé Allah. Nah, neumeuridha-ridha keudeh. Bék tapatéh syaitan, kareuna tanyoe nyoe kon tucoe Iblih, tapi tucoe Nabi Adam. Tanyoe nyoe makhluk syeuruga. Diusaha lé Iblih beujeuet keu asoe nuraka, nyang keu jeuet ipeupaké tanyoe rata sagoe. Gara-gara pakon paké, gara-gara pakon paké ngon dawa deundam, gara-gara na donya nyoe. Na lôn deungoe kisah, neupeugah lé gurée, keujadian ikeue, putra na nih, Hasan Al-Basri. Di Hasan Al-Basri, watée mantong na gobnyan, na mie i rumoh geuh dua boh. Kok akor mie nyan. Hantom imeucukhéng. Hantom imeupaké. Hana imeuklok lagée mie tanyoe. Trok jamé geukalon treuk mie nyan, iéh keudroe, mayang-mayang keudroe. Meuri ju keudeh damé dua. Nggée lakoe binoe, padahai mandua agam. Kheun ureuëng, "Wahai Hasan Basri, nyoe, kok seumatéh mie droeneuh? Meuri keudeh gét syarai. Hana imeupaké, hana imeudawa, teutangieng mie laén nyang teumeureumpok ka imeukab. A ié, a ié rata sagoe." Kheun Hasan Basri, gohlom trok watée imeukab. Até imeukab, imeukab cit. Nan mantong mie. Meunyoe hana geuh imeukab, meunyoe droeneuh neuneuk ngieng jih meukab, neuyak mita eungkôt BO, neuciti ikeue, imeukab peue han. Geubeudôh ureuëng nyan geujak mita eungkôt sikrek, geuti ikeue mie, bit imeukab. Gadôh damé gara-gara ulée eungkôt. Neutanyong lé ureuëng, "Man pakon ék imeukab, teuma pakon han iweuek aju dua?" Inilah tamsilan. Nyang keu jeuet ureuëng malém nyan dumpue geuh nyan jeuet keu iktibar. Geukheun lé Hasan Al-Basri, "Nyan kheueh nyan manusia nyang udeb dalam donya. Seubeunarnya tanyoe hana peureulée meudawa, hana peureulée meupaké. Pakon sampai paké ngon dawa? Gara-gara ka itamong donya. Nyoe kon. Paké ureuëng inong ngon ureuëng inong gara-gara meurupah-rupah lakoe, nyoe kah? Na lakoe saboh, peurumoh dua boh. Peue nyang paké tapaké ureuëng inong nyoe dua geuh? Nyoe peurumoh lakoe nyan, nyan pih peurumoh lakoe nyan. Tapi watée meurumpok dua geuh, sabe-sabe geumeugui, teuthot jilbab geuh. Pakon geumeugui, padahai i ureuëng inong nyang keunoe lakoe geuh, i ureuëng inong nyang keunoe lakoe, mandua na nikah. Nyoe mandua geuh kon ureuëng peugét lakoe keu akhirat, tapi gobnyan ureuëng meukab ngon urosan donya. Meunyoe ureuëng inong nyoe mandua geuh ureuëng mita syeuruga bak meulalui ureuëng agam nyoe, nyang kok brat damé dua geuh. Nyang meunyoe na boh meutabah panyang, nyang keu meuratéb tikhan teupeu dua geuh. Man ék na ureuëng inong model nyan, hom hana teudepat lom. Ha, inong, iyup tenda nyoe na. Pat tacok. Meuteupeukelah ka oi pitan. Ha? Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Peue takdir nyoe jeuet taubah atawa han jeuet taubah, Teungku? Kalau memang jeuet taubah, kiban cara taubah? Dan kiban penjelasan takdir nyan? Takdir sesuatu nyang geukeuheundak lé Allah, baik nyang geukeuheundak nyan lheueh na geutanyoe ataupun geukeuheundak nyan sigohlom trok tanyoe u donya nyoe. Nyan itamong dalam ileumèe tauhid, yaitu sifeut ma'ani. Qada dan takdirnya Allah. Qadir, qadirun, iradah. Iradahnya Allah, kudrahnya Allah. Iradah, kudrah, nyoe sesuatu nyang neujok lé Allah. Meunyoe takdir, jauh sigohlom lahé tanyoe u donya nyoe, ka lheueh na takdir Allah Taala keu geutanyoe. Geutanyong lé ureuëng, lé ureuëng tanyong nyoe, "Man meunyoe meunurot droeneuh, Abiya, ék jeuet taubah takdir?" Tidak ada yang bisa merubah takdir kecuali hanya Allah. Kiban cara Allah Taala geuubah takdir? Allah Taala geupeugét geutanyoe, geuteukeudi geutanyoe untuk meudoa. Contoh, peunoh geuteukeudi keu geutanyoe lé Allah Taala na ujeuen, nyan keuh. Oleh nyan, Allah Taala geuteukeudi keu geutanyoe beujeuet tameudoa. Doa nyang tanyoe lakée, "Ya Allah, Teungku, neupeupirang ujeuen." Keunan bunoe takheun ata nyan, "Ya Allah, Teungku, neupeupirang ujeuen siat kamoe meuneuk beuet. Ngat kamoe tuoh iéleumé Droeneuh, ngat kamoe tuoh syukur nikmat Droeneuh." Geuteurimong lé Allah. Soe peugét kalimat ataupun doa nyoe, soe cipta? Allah nyang cipta. Allah Taala mentakdirkan hujan dan Allah Taala membuktikan itu hujan itu ada. Selanjutnya, Allah geuteukeudi keu geutanyoe na doa. Takeudi ata Allah, doa pih ata Allah Taala peugét. Lheueh neujok keujadian bak geutanyoe lé Allah, tameudoa bak Allah. Man kiban keuputosan lheueh nyan, pulang bak Allah. Pakon hana jadeh geujok ata nyoe lé Allah? Karena tanyoe ka tameudoa. Man doa nyan ék diubah takeudi. Doa ata Allah, takeudi ata Allah. Biarlah Allah yang menentukan bagaimana pilihannya. Nyan hana susah-susah that. Nyan supaya ngat nyaman geutanyoe tajalani udeb, bék na dalam masalah nyang berkepanjangan. Tatafwid mantong bak Allah. Meunyoe tanyoe beu-o lam masalah, meudoa bak Allah. Man ka lheueh tameudoa geubi siat goe. Tanyoe tameudoa bék meunan, dudoe geujok lagée nyan lé Allah Taala. Berarti sama dengan Allah Taala hana geuteukeudi ata nyan untuk beurubah. Na nyang geuteukeudi untuk beurubah. Kiban cara geuubah lé Allah Taala, hai lagée nyang ka tadeungoe. As-sadaqatu tudfa'ul bala, ngon gara-gara tameuseudeukah jiôh ngon bala. Bala nyan, cobaan nyan siat takana bak Allah. Tiba-tiba roh tameuseudeukah, bala teutap na, tapi geuubah lé Allah Taala dengan bentuk nyang laén. Hana brat-brat that kadang. Ya. Assalamualaikum, Abi. Waalaikumsalam. Ureuëng nyang meudarah gusi geuh, kalau pas lagi salat, tiba-tiba darah gusi geuh nyan keuluar, kiban cara nyan, Abi, ya? Ék bateue seumayang ataupun kiban? Meunyoe tathée darah nyan iteubiet dan tateupeue ka iteubiet darah lam gusi, dan itanyoe hana uroe nyang hana iteubiet darah. Asai ka tabaca Fatihah, nyan iteubiet darah peunoh ju. Igoe hanjeuet keunong Fatihah. Ayo. Meunyoe teugeumupat, hai teubiet darah beudoa. Ha, asai ka taseumayang ka iteubiet. Sabe-sabe jih iteubiet até tanyoe seumayang. Meunyoe hana seumayang, hai teubiet-teubiet. Taneuk lom siat bubek iteubiet, hana tatujan, sabab iteubiet sabe lam seumayang. Nyan pakriban, meunyoe tathée até iteubiet, darah nyan geuyue ulée, geuyue rudah. Ho tarudah, rudah ju miyueb. Man nyang keu najih, najih. Man ata sisa lam babah tanyoe bagi, nyan geukheun ata nyang sisa bak babah, nyan umum bala. Umum bala, karena memang jih nyan hana berhenti. Sama lagée ureuëng meujieb-jieb ié, kana? Nyang geukheun samsul baul. Na ureuëng nyang geuh nyan asai ka jaga teungeut nyan ié nyan iteubiet nyoe hana pat kontrol. Ha, hana watée nyang hana iteubiet ié. Geuneuk ngieng siat, bubek na iteubiet ié, geuneuk seumayang bék na ié sigoe. Hana minét nyang hana iteubiet. Nyang kiban cara, seumayang juga nyang na ié nyan. Man ija bulut bagi, hana peue-peue bulut ngon ié droe kon ié gob. Meunyoe ié droe keudroe geupeumeu'ah, tapi até geuseumayang sigoe treuk eunteuk, hanjeuet lé pakai ija ié nyan, ka payah mita ija ié laén. Hai that treuk adak hana geuh nyan, meu-ié cit lom, bék gacok ija ié barô. Nyan teutap najih. Najih bagi gobnyan hana najih. Keu ureuëng laén meunajih. Ureuëng samsul baul, gobnyan hanjeuet geudai imum. Geuikot imum jeuet, tapi bék meutamah le ié. Ma meuseu teukeudi geucok boh lilit geupasoe lam kaca jeuet. Ngak bék rôh ié keunong bak ija, hanjeuet Teungku, nyan geukira ureuëng tampung najih. Sama lagée ureuëng inong teungoh na darah istihadah. Geuyak cok barang kapue bék rôh darah le aju-aju ilée u luwa. Meugeujak dhoe treuk, lagée ureuëng jameun nyang putra na ni, geujak mita peuleupeuk meuria. Geutôb lagée ureuëng tôb kaca keunan. Geujak dhoe, ék jeuet geudhoe, meunyoe geudhoe trok keudeh u dalam, hana masalah. Tapi meunyoe geudhoe i luwa tok, hanjeuet, karena najih nyan ka trok u luwa. Jeuet dhoe, bék menyakiti. Tapi meunyoe bak geupeutheun nyan, bak geudhoe nyan sakét geuh, karena darah ineuk teubiet hanjeuet teubiet, nyan hanjeuet menyakiti droe keudroe. Man pakriban cit, tu seumayang ju ngon darah nyan hana masalah. Tapi gobnyan bèk geudoe imum. Meunan cit ureuëng meudarah gusi nyoe. Meunyoe darah gusi nyan dit, gobnyan sadar, payah geuulèe. Meunyoe geuuet pajih jeuet, han jeuet teungku. Nyang nan najih teutap najih. Geuulèe hana peue-peue. Man na tinggai beuet sapat lalong kiek igoe beuki. Hai meunyoe beuet gadôh geuarah-arah igoe, habéh seumayang. Habéh watèe kan, sabab hana watèe nyang hana iteubiet darah. Asai ka geukheun Fatihah sikai teubiet. Ka meunoe ceurita nyang na. Ha, kan? Dari usalli phon nyan iteubiet ju darah nyan. Ha, igoe meujén. Ha. Man na payah tabeuet igoe? Hana, ku han trok keunan. Meunan keudeh iteubiet, iteubiet, iteubiet tan nyoe. Ha, oleh nyan óh watèe ulèe, han jeuet keunong pakaian. Sabab jih nyan meunyoe ka meuminah u teumpat laén, ka geukira najih. Meunyoe bak thot hana peue-peue. Man bèk geuuet-uet Abiya, bèk geuulèe-ulèe, geukah bom ju inan keudroe geuh. Nah, sampai lheueh seumayang. Kiban geubaca Fatihah, kiban geubaca doa. Sabab maken treb jih le aju-aju. Man meunyoe teukeudi meusé geupakèk sesuatu nyan untuk geupeutreun keudeh bagi, nyan teuseurah bak gobnyan. Nyang bèk meulengket najih bak tuboh. Nyan hana geupeuizin. Keucuali memang darurat. Hana cara laén. Kana lagèe ureuëng meurijeuet-rijeuet di babah. Hana minék nyang meurijeuet-rijeuet di babah sabé-sabé, nyan meunyoe keu ureuëng jameun brat, mai jameun, óh watèe hawa aneuk miet bayi lam kandongan, hana geujak bloe, putra geukheun. Idroen hawa lincah teungoh malam, hana geujak bloe lé lakoe. Teungoh hamil nyoe. Nyan, meunyoe bahasa-bahasa awak nyoe peue ikheun? Ngidam. Meunyoe bahasa Aceh, Bu? Habéh jeuet keu Jawa mandum, Bu? Meunan-meunan. Ha, kan ka meuhi ureuëng Aceh. Ha, pakon geuyue jak mita geupeugah. Bèk meurijeuet-rijeuet babah aneuk teungoh. Nyan iteubiet dari lam pruet, le u luwa iteubiet, sampai trok u luwa babah, nyan najih. Nyan iteubiet dari maidah. Ha, lagèe iteubiet mutah. Nyan mutah dari lam pruet ideh iteubiet, dari maidah, nyan najih. Karena meujampu ngon najih. Teuma meunyoe iteubiet ata inoe bak basah rukueng, ataupun ata bak lidah. Nyan meusé tapeugah haba, karena iteubiet i babah, tameukuboh-kuboh i babah, ha. Nyan i babah nyan taun, nyan suci jih. Karena kon jeuet dari najih. Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Peue huköm meucewek? Alah, hai meutuwah hai, trok bak nyoe ka tanyong bak lôn kiban. Hai trok bak meucewek, jak tanyong bak geutanyoe. Nyoe meunyoe kututoe awak tanyong kuboh campli bak babah hai. Hai, kuak jaweueb ah. Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Lôn neuk teumanyong, peue huköm ureuëng cok tanyoe, peue huköm ureuëng cok kredit? Meunyoe geucok kredit hana bungong, hana hareuem. Sabab kredit nyan bahasa modern, bahasa jameun meuutang. Meuutang na bayeue cicilan, na bayeue tunai, na bayeue bacut-bacut, na bayeue meusigoe. Ureuëng geumeuutang, geubayeue bacut-bacut, peurbuleuen geutôb bacut-bacut, tapi lagée geumeuutang meunan geubayeue, nyan hana peue-peue. Nyang jeuet keu peue-peue, nyang jeuet keu riba, meuutang 1 juta, bayeue 1 juta 2. Nyan riba, anjir. Meubungong bank. Assalamualaikum, ya, waalaikumsalam. Kiban huköm ureuëng hana bayeue eungkoh meu-ua? Oh, ni Walid, that jai masalah gampông droeneuh kok. Trok bak eungkoh meu-ua ka geutanyong bak lôn kok. Kiban huköm ureuëng hana bayeue eungkoh meu-ua blang, Abiya, tapi jakeuet teutab geuboh. Eungkoh krok tan geujok. Nyan laén-laén masalah. Hana geubayeue eungkoh krok gob, desya. Karena na hak gob. Man jakeuet geuboh bagi, nyan jakeuet gara-gara trok nisab. Kon masalah ngon mantong krok. Mantong krok nyan, krok blang pun meurusan ngon jakeuet. Jakeuet jih karena trok nisab. Ha, gara-gara padé tanyoe trok jakeuet. Man ék sah jakeuet geuboh, utang tanyoe tan geubayeue. Meukleh-meukleh. Hah? Ha. Jih masalah jakeuet laén lom, masalah utang laén lom. Terjadi persoalan, ya, nyang jeuet keu persoalan. Meunyoe geubayeue ongkoh krok, han trok jakeuet. Entah. Tanyoe ka takeumeukoh, ongkoh krok gohlom tabayeue, ongkoh seumula tan tabayeue. Ha, peureulée tanyoe beuleu laba. Hana tabayeue ongkoh krok, hana tabayeue ongkoh seumula, hana tabayeue baja gob. Lheueh keumeukoh watée tasukat padé trok jakeuet. Jakeuet taboh laju. Meunyoe han taboh jakeuet, desya teulah. Mai utang gob bagi, oh, meunyoe ka na masalah utang gob, nyoe tateukeudi lom. Teukeudi geucok padé geujak boh geubayeue utang, geubayeue ongkoh keumeukrok. Padé meuseugeujok keu ongkoh keumeukrok. Ataupun geujak peubloe padé, sigohlom geuboh jakeuet geujak peubloe padé untuk bayeue ongkoh krok. Bayeue baja kareuna ka trok tempo. Bayeue bijéh padé kareuna ka trok tempo. Bayeue ongkoh seumula kareuna ka trok tempo. Meunyoe bit geubayeue tanyoe han trok lé jakeuet. Meunyoe geubayeue jakeuet han jeuet geubayeue utang. Nyan nyang teuh geudahulukan. Bayeue ongkoh keumeukrok gob ilée. Man lheueh kubayeue ongkoh krok han trok lé jakeuet, ka hana jakeuet droeneuh, hana wajéb jakeuet. Nyan sama lagée ureuëng gobnyan geumeukaôi, geujak haji. Geupeugah geujak haji teuh keumeukoh. Nyoe lheueh keumeukoh kali nyoe lôn kujak haji. Ka geupeugah-peugah. Harapan péng jak haji bak padé. Meunyoe geubloe tiket hana geuboh jakeuet, meunyoe geuboh jakeuet han jeuet trok haji. Ipeutreun keu di India, inan ikirém. Han trok keudeh Meukah, han sép tiket. Nyan nyang teuh wajéb ilée, bayeue jakeuet ilée. Awai wajéb jih dudoe barô haji. Man lheueh nyan hana lé bagi, meunyoe ka geumeukaôi nyang salah droe, ka geubayeue. Bèk tapike tanyoe, alah, taboh ju keudeh jakeuet. Ha, taboh jakeuet. Ka teugeubri pahala, taniet keu po moto krok. Ipo moto krok kon pahala peureulée cupo. Péng. Meunan na ibloe minyeuk. Ha? Ha, bèk lagée ureuëng kheun nah. Geubeudôh gobnyan, geubeudôh beungoh geujak bak kulah nyang poh 8, geutueng seumayang, geutamong lam seumeujid, geuseumayang duha 10 rakaat ataupun lapan rakaat. Lheueh geuseumayang duha lapan rakaat, geubeuet surat Waqiah lhée goe trok. Óh lheueh nyan lheueh geubeuet surat Waqiah lhée goe trok, geubaca seulaweuet 100 goe trok. Óh lheueh nyan geumeuratéb, lheueh geumeuratéb geumeuseulaweuet lom. Geubeudôh inan geujak u pasai, geujak cok eungkôt saboh tumpôk, geujak bloe eungkôt saboh tumpôk. Ikheun lé awak muka eungkôt. Geutanyong gobnyan, "Padum saboh tumpôk eungkôt?" "30 ribée." "30 ribée? 30 ribée?" Ha, boh-boh saboh tumpôk. Ka geuboh. "Teuh péng ku, lôn saat nyoe balek kuseumayang duha." "Hai, ikée péng peureulée. Nyan teukujak keudeh u pasi, péng ilakée, meunyo hana ibi eungkôt. Masalah droen seumayang duha, teungoh uroe kiamat tapeukeupat." Karena lam donya nyoe, laén-laén keubutuhan, adak jeuet. Bèk meunan-meunan that cit. Hai kadang nyan ureueng ibadat tapeumurah bacut. Ha, ka hai tameuseudeukah. Meunan lah kira-kira. Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Lôn neuk tanyong teuntang maksud hadis, apabila mati aneuk Adam, maka terputus segala amal kecuali lhèe macam. Namun ketika meninggal nyan, sidroe ureueng nyang na maksiat, contoh sidroe bandar judi, óh watèe gobnyan meuninggai, óh ketika meninggal, tempat judi nyan mantong berlanjut, maka adakah dosa maksiat akan berlanjut juga? Kiban penjelasan dari terputus dalam hadis Nabi tersebut? Nyan geukheun dosa jariah. Sadakatin jariyatin. Sadakatun jariyatun. Lheueh maté ureueng nyang tinggai lhèe macam, artinya dak ka maté, ata nyan mantong udép. Di antara nyang maté tanyoe ka maté, tapi ata nyan mantong udép lagèe mantong na droe teuh, seudeukah jariah, wakaf. Tanyoe hana lé, wakaf nyan mantong berjalan, pahala tanyoe mantong. Dan kon pahala tok, ada juga dosa jariah. Teuh dosa jariah, tanyoe na tapeurunoe ureueng meujudi. Ataupun tanyoe na tabuka teumpat maksiat saboh. Na saboh teumpat seumasa udép tanyoe, tanyoe peugöt. Inan jipeubuet maksiat ureueng. Sabe-sabe inan jipeubuet maksiat, hana tôb-tôb, hana tapeugadoh-peugadoh tanyoe. Hana trép lé nyan maté teuh. Ureuëng peubuet maksiet mantong bak teumpat nyan, adakah dosa nyoe mengalir kepada ureuëng nyang ka meuninggai? Tetap. Selama kemaksiatan itu masih berjalan, maka yang mengajari ataupun menyediakan tempat semasa hidupnya tetap mesti merasakan azab di dalam alam barzah, dalam kuburan. Geutanyoe, seulama udeb deuh, na tapeurunoe gob peubuet desya. Nyan jeuet jipeubuet desya nyan buet geutanyoe, tanyoe mursyid. Na peusijuek-peusijuek lom. Até tapeutreun tarekat. Teudoe jih meujak mita ata aneuk murit laén, rata sagoe. Lahé peungikot. Tanyoe tukang peurunoe ka meuninggai, aneuk murit nyoe hana jitobat, dan tanyoe hana pernah tatham. Barô hana lé meunyangkot ngon geutanyoe, jak peugah, "Hai, nyan ata nyang kupeurunoe kah bak buet maksiat nyan bék lé kapeubuet. Meunyo kapeubuet ka tanggong jaweueb keudroe ngon Allah." Geukheun, jameun neupeurunoe, dudoe ka neupeugah bék, hana kupatéh, kée-kée teutap kubuet hua. Pokok jih lôn ka lheueh kutham. Taneuk lawan hai talawan. Beutatem jak tham biet-biet tham, nyan barô hana mutang lé desya nyang jih lakukan keupada geutanyoe. Peue sabab? Karena man dalla alal khairi fahuwa falahu mislu ajrun lah. Wa man dalla alal syarri, beurangkasoe mantong nyang peurunoe gob bak buet keujahatan, maka bagi ureuëng nyang ajarkan ataupun ureuëng nyang bri teumpat untuk kemudahan bermaksiat, tetap mendapatkan dosa yang sama sebagaimana orang yang melakukan. Béklah teungku. Na meudeh teuka maté tanyoe kan, beugadôh keudeh desya nyan. Ha, teuka teungeut teuh kan bék na desya lé jeuet. Adak jeuet ka teuka teungeut beudesya nyan beugadôh ju keudeh bék na meuikat lé. Igoe watée jak éh hana lé peubuet desya. Itanyoe lang-lang teungeut na desya. Toh cuntoh, ureuëng geuéh hana geuseumayang. Seumayang ka trok kai leubeh u luwa watée. Nyan jak éh geuh nyan desya geuh. Ureuëng agam pakèk méuh. Lam teungeut, beulang teungeut. Malaikat ratib atid geutuléh tanyoe meulakukan, mengistimalkan nyang haram. Malam teungeut kubagi, meunyoe peureulée bék desya lam teungeut nak meudeh, óh watée geuneuk éh geuplôh that méuh nyan. Bék geupakèk lam teungeut. Meunyoe geuseungaja geupakèk, beulang teungeut bék gadôh, nyan teungeut gobnyan geukira teungeut dalam hareuem. Pane na mayang-mayang jih ngon huköm Allah Taala. Nah, meunan kheueh leubeh kureueng, kureueng leubeh, nyoe ka siteungoh that tapeumadai 'oh noe. Wallahu alam. Ila hadratin Nabil Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi ajmain wa kafatil anbiya'i wal mursalin wa syuhada'i wa salihin wa alihim wa sahbihim ajmain wa ila arwahi ahli tariqati wa ahli silsilati hadhihi tariqati wa usulihim wa furu'ihim ya rabbal alamin wa ila arwahi abaina wa ummahatina wa li ajdadina wa li masyayikhina wa syuyukhina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat min ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Syai'un lillahi lahum ajmain alaihim al-Fatihah. Warahmatullahi, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Jadi, dayah nyoe, mak, nyang kana neujaga bang udeb. Aneuk droen nyang ka tamat SD, nyang agam, meunyo han sép teumpat keu ureueng inong, neupeumondok nyang agam ilée. Meunyo kai mondok,